声悉离吽，唵布鲁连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 声悉离吽。声悉离吽，唵布鲁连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 声悉离吽。悉离吽，唵布鲁连声悉离吽。声悉离吽，唵布鲁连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 声悉离吽。声悉离吽，唵布鲁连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 声悉离吽。悉离吽，唵布鲁连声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 悉离吽。悉离吽。声悉离吽。
阿弥陀佛，嗡咕噜莲声悉地吽。阿弥陀佛，世界各地的莲花童子们，大家早上好，午安，晚上吉 Amitofo, 祥。我是 selamat 本讲 malam 课 kepada 的主持人莲花宇 para 飞，Padma 来 Kumara 自 dari 台 seluruh 湾 dunia. 罗浮 Saya 宫。adalah pembawa acara 今 pada 天 malam hari 是 ini. 2024年11月 Pandita 二 Lian 十 Hua 九 Yifei 日，dari Taiwan. 星期五，Hari 也 ini 是第五门 tanggal 课，29 分 November 日与十 2024. 相中音三。白事诵经的 Malam 重 ini 要和 perguruan 白 tinggi 事诵 daring 经的 Zenvo 因缘解 kurikulum 析。kelima kelas ritual 本课都 kehidupan. 是三语 Pada 国 malam 佛 hari ini 光， akan membawa 大家 mengusung 可以 tema 在 Room yaitu 选择你的学习语文频道。课 Bado 程结束之 Realitas, 后，我们都会 pentingnya 把视 ritual 频发 kedukaan 在真 serta 佛宗全 pengulasan 球网 detail 络同修及 ritus 教学的 YouTube 频道，大家都可以在 ritual 那里收看 kedukaan. 到全 Dan 部课 kelas 程 ini 的重 juga 播。 bersamaan 温馨 dengan 提醒， live 你今天 streaming 提问的问题 melalui 一定 Facebook 要 dan 跟 juga 课 YouTube. 程有关。非常感谢大家的合 Dan 作。 apabila Anda memiliki 无论你 pertanyaan 在 yang bersangkutan dengan FB、kelas, YouTube 以及 Room， silakan 大 untuk 家都 mengajukan 可以 pertanyaan, namun 在 pertanyaan 留 harus 言 sesuai 区 dengan kelas 发上你的 yang 提问， dibawakan pada 播 malam 课 hari 的 ini. 辅导员会收集，再请授课导师 Dan 为大家解答。谢谢大家的热烈 di 参 akhir 与。 kelas akan ada sesi 特 tanya 别 jawab dan 温 akan 馨 menjawab 提 pertanyaan 醒您， Anda. 若要挑战考试的学员，请您在12月20日以前缴交6篇500字以上的作业和5分钟期末的视频作业，请在系统上 Dan 完成 apabila 缴 Anda 交作 adalah 业。 murid 我 perguruan 们来 tinggi 看 daring 如何缴交 yang 作 akan 业。 mengikuti ujian 我们先看 ujian 如何做 dari PPT。 ritual kehidupan 6 ini, 篇作业就是每一 syaratnya 张 adalah 都 yang 选择 pertama 一张 adalah 来完 menulis 成你的500字以上的作业。 rangkuman 在我们网络 sebanyak 大学 500 缴交 kata 作业的 lebih 视频里 sebanyak 面缴 6, 交，先储存，然后再完成你的缴交作业。那 6期 buah 末的5分 rangkuman 钟视 dan juga 频， yang 请 kedua 你就写 adalah 好你的分享的心得， video 再录制视 5 频， menit 发放 untuk 在 ujian 你 akhir 的 YouTube semester. 频道，再将连结传上， 在 Dan 我们 terakhir 期末作业的缴 dikumpulkan 交的地 pada 10 方 November 先 10 储存， Desember 然后呢， 2024. 再提交作业。大家可以看上我们现在这个缴交作业的这个画面。 Ini 当 bagi 然，如果 yang 你要 mengikuti 先要注册才 kelas 可以， perguruan 才 tinggi 可以进 daring 入到你缴 Zenvo. 交作业及完成你考试的这个功能。请大家可以先登入真佛网络大学 www.tbedu.org， Dan untuk 登入 mengumpulkan PR, 真佛网络大学， 然 Anda 后 harus 再 memasuki 点击 web dari 线上 perguruan 入 tinggi 学。 daring ini terlebih dahulu, yaitu dari 请先注册。如果是已经 www.tbedu.org. 有注册的学员，请您 Bila Anda 输入 telah 账号 terdaftar, 密码、验证码 maka 登 Anda 录， tinggal masukkan saja 然后 email, 就在缴交作业的 password, 地 dan 方 juga 去完成你6篇的作业。登录以后呢，你 captcha. 在 Dan 左 setelah Anda 页 masuki, 就左 Anda 边 ada 的地 bagian 方我的 yaitu 作业，然 PR, 后再进入 pada 我 sesi 要 PR 缴交 dan 的作 kemudian 业。 kumpulkan PR. 比如说你要缴交第5章，你就是要找到第5章第几节，在那个空白的地方将你的作业发报，就是把它填上在那个缴交作业的空白的地方，然后再先储存，然后再提交作业。 Silakan 您 cari 一定 di 要 kolom 记得 PR 要 yang 提 Anda 交 akan 作业，kumpulkan dan 这样子系 kemudian 统就会 masukkan data 将你 Anda 的作业呢 dan 把 save 它 terlebih 储 dahulu 存起 dan 来，完 terakhir 成你 baru 提交作 dikumpulkan. 业的这个动作。那期末作业呢，就是在你缴交处的本月最后的一栏，你就是把 Untuk PR 你在 akhir YouTube 上 semester 的作 ini 业把 berada 它 di 储存在你 bagian 期 paling 末作业 akhir. 的栏位，然后再提交作业。感谢大家的配合。上一课我们学习了十项中英二7749天重要的教示。 Pada kelas sebelumnya 接 kita 下来我们分 belajar 享 mengenai 伊斯莲 pentingnya 世界 49 hira pada 上节课的分 Bada 享。第一 Bardo 个是 realistis. 7749天重要的教示是什么呢？关于有记，你做善的气就是轻，你若是做恶事，你的气就是浊。那你一生当中呢，有功也有过，你将来要分配到哪里？因为六道轮回就是依照你的善恶因果
这样的因缘去轮回，所以未来的六道轮回 Di 就 sini 是依照我 terdapat 们的 satu 善恶来 rangkuman 转 yang 换的。 diberikan oleh 第 satu 二是如何教导自己的中阴呢？教导中阴就是oleh 要意念在 oleh 本 salah 尊， satu sisi 唤 yaitu 醒中阴的圣光 apabila Anda 清净。 memiliki 第三是莲花果 perbuatan yang 德 baik, maka 具 prana 修 Anda 者 itu adalah 往 prana 生方 murni yang 有此 bersih. 法。 Dan apabila Anda 最 sering 速捷 melakukan 的意 perbuatan 识 buruk, 就 maka 是 Anda akan memiliki 以 prana 意 yang 最快 kotor 相 dan 快 keruh. 速的相应， Dan 是 tumimbal 莲 hari 花 itu 陀子 berdasarkan 化 dari 果子 segala 性的 karma 一 yang 种法门，也是我们 Anda 思想的大 lakukan. 爱。第四是749天中如何为亡者修善念佛呢？是先帮他立牌位坐期，带领亡者修法诵经持咒回向给亡者。第五是中阴身经过7次的生死依然无法认取，就随业往生了。谢谢大家的聆听。我们跟线上所有的同门辅导员上师们打招 Dan 呼。 Bartos setelah pada masa 49 hari 我 melewati 们 7 kali 非常感谢一章 kelahiran 法 dan 师， kematian yang 还 berulang 有我们的dan 那个今 akhirnya 天的翻译员、瑜伽助教，还 akan 有瑞士的少敏师姐做人讲师，我们的授课导师连月上师，教育 dan 处处 akhirnya 长 akan 莲和上师， terjerat oleh karma dan kembali bertumimbal lahir. 还有我们 Sehingga 的 pentingnya 会 untuk 长 memberikan 莲花神 pahala 传上 bagi 师、瑜 Bardo 伽上 selama 师以及莲妃上 selama 师， waktu 我们 49  的 hari 四 ini. 楼助教，还有我们法国的秀姬师姐，我们大马的国兰师兄、国兰助教， Salam kepada 感谢 semuanya. 大家。请大家留意今天的学习重点，也请将你的学习心得发上来，在我们 WhatsApp 生命礼仪的群组跟大家分享。也请大家打开你的视频，更开你的法号，方便大家一起认识。若是你缴交作业完 Bila 成 Anda 整个 berkenan, 作业 silakan untuk 的 membuka kamera 这 Anda 个 juga, 部分还 ganti 是 nama 晚， Anda 请你可以就近找到你的辅导 dengan 员，一定可以帮助你 dengan 完成缴交 nomor 作 ID 业。 serta nama Dharma Anda. 欢迎我们台北佛林的连城助教、龙城助教，还有顺慈师姐、桂祥助教、嘉凤助教，以及万亮师兄、美菊师姐、华荣师姐，还有连如教授师。晚上好，大家。 Salam 俊 kepada 飞讲师 semuanya. 好。 Kelas akan dimulai pada pukul 7 waktu Indonesia Barat, yang 还有 berarti 连良 8 教 malam 授师。 waktu Taiwan. Sebentar lagi kelas akan dimulai. 我们今天的课程将在8点钟开始。相信大家都已经缴交作业了吧？因为我们的课程即将在12月20日以前缴交作业。如果你12月20以前没有缴交作业，系统可能就会关闭了。所以请大 Dan 家 kelas ini ada 尽快 PR 完 bagi 成 Anda 你的作 murid 业 dari 缴 perguruan 交。 tinggi daring Cenvo, dan dimohon untuk sebelum tanggal 20 Desember 2024 untuk segera mengumpulkan PR Anda 欢迎我 karena 们的 apabila 法国 sudah 翻译 melewat 员涂正师兄， apabila Anda telah melewati batas waktu, 欢迎印华 Anda 助教， tidak akan dapat 欢迎澳 kembali 洲悉尼 mengumpulkan 的建奇 PR 师兄， kembali. 欢迎我们的莲花迪旺助教，还有莲花秋娟助教。有看到我们的课代表老钟师兄。
Baik, waktu sudah 8 menunjukkan 点整，我 pukul 们课程开始。 7 在佛 waktu 州 Indonesia 华 Barat, 东大学 maka 电子 kelas 课程 segera 里开 kelas 始 akan 上 dimulai. 课。首先带领点名 Pertama-tama, 真佛宗传承， marilah 顶 kita 礼根 sembah 本 puja 禅 kepada 心上师， Mahamula 一 Charya 代传 Liensen, 承祖师， Guru 传承 Silsilah 三宝。 para Buddha Bodhisattva Dharmapala. 请手结莲花童子手印，我 Membentuk 们 mudra 共 Padma 念莲花 Kumara, 童子 membaca 西咒 mantra 短咒7 Padma 遍， Kumara 祈 sebanyak 求 7 四 kali. 分加 Memohon 持， adistana 祝福 dari 课 Maha 程 Guru 及 agar 吉 kelas 祥 hari ini 如 dapat 来 selesai 之 dengan 咒。 sempurna. Om Guru Om 莲 Guru 生 Liensen 悉地吽， Siddhi Hom. Om Guru Om 莲 Guru 生悉 Liensen 地吽， Siddhi Hom. Om Guru Om 莲 Guru 生悉 Liensen 地吽， Siddhi Hom. Om Guru Om 莲 Guru 生悉 Liensen 地吽， Siddhi Hom. Om Guru Om 莲 Guru 生悉 Liensen 地吽， Siddhi Hom. Om Guru Om 莲 Guru 生悉 Liensen 地吽， Siddhi Hom. Om Guru Om 莲 Guru 生悉 Liensen 地 Siddhi 吽。 Hom. 欢迎我们的授课导师莲月上师、 Selamat, 会 mari 长 kita 莲花 sambut 童子 acara 上 Shi 师、 Lian Yue 教 selaku 育部 pengajar 处 kelas 长 malam 莲 hari 科 ini. 上师，以及文宣处处长莲月上师、公关 Kemudian 处 kepada 处 para 长莲 acarya 家 ketua 上师、 divisi, para 莲科上 acarya, 师，以及各位上师、教授师、 para 法 dharmacarya, 师、讲师、助教， biksu, 以 para 及看 pandita, YouTube 线 serta 上所有的学员 para 们，大家吉祥，大家好。 para peserta didik 今 yang 天是 mengikuti 真 kelas 佛 pada 宗 malam hari 华 ini. 东大 Selamat 学 malam 第五 semuanya. 门课生命礼仪十项中阴三，白氏诵经的重要。 Malam hari ini kelas 以 ritual 白 kehidupan 氏 ini 诵经 mengungkit 的一个 mengenai 解析， Bado 也 realitas, 是所有弘法人员及各道场主法者必须学习 pentingnya 的课程。 ritus, pentingnya 我们一 ritual 起来 kedukaan 恭 serta 喜博 pengulasan 学多 detail 闻、 ritus 才华 ritual 横溢的授法 kedukaan. 师莲月上师为大家授 Dan 课。 marilah kita 我们掌 sambut 声有请，也 acara 请大 pengajar 家 kita 在 pada 留 malam 言 hari ini, 区打 acara 上 Shi Lian 88888。 Yue. 欢迎 Silakan 我们 untuk 的授 mengetik 课 angka 导师 888 dalam 莲 kolom 月 komentar 上 untuk 师。 menyambut Sang Shi. 弥陀佛， Amitofo. 我们心 Marilah kita 敬 kembali melakukan 我们最 sembah 尊贵、 puja 最无上的 pada 上师圣真 Mahamulacharya Liensen, 祈请传承大加持， memohon 无 kekuatan 心礼 Adistana 敬 Silsilah. 密教主师，南无 Sembah 莲 puja 花生 kepada 大师， Guru Padma 以及 Sambawa, 主师 memohon 以一切教法的甘露， Adistana 不断的灌溉我们， Amarta Abhiseka 进 dari 入我们 ajaran 生 yang 命 mulai ini 中， membiseka diri 进 kita 入我们全身的每一个细胞中。当 agar 让我 Amarta 们 Abhiseka 身 Abhiseka 心 Amarta ini 体 dapat 会这教法 memasuki 的恩 dan 典， menyebar hingga 让我 seluruh 们的心 menyeluruh ke dalam 敬 diri 师 kita 重法实修，并 agar 发 kita 愿 selalu 行 menghormati guru, menghargai 圆 dharma 满 dan 一切 bertekun 的 bersadana. 行。Om Guru Lian Shen Shi Li Hong Om Guru Liensen Siti Hom. 我们敬爱的会长莲花城主上师，我们的教育 Kasih 处 Ketua 长莲 TBF 科 acara 上师， Chengchu, 公关处长 Ketua 莲 Divisi 家上师， Pendidikan 还 acara 有 Lienhe, 莲飞上师， para 以 acara 及 Ketua 在 Divisi, 线上的 serta 所 para 有 acarya 上师、教授师、 dan 法 acarya, 师、 para 讲 biksu, 师、 para 助教， pandita, 以及所有的莲花童子， serta 大 para 家 Padma 吉 Kumara. 祥，阿弥 Selamat 陀佛。 malam semuanya. Amitofo. 阿弥陀佛哈。那么我们今天再继续讲实 Pada malam 相 hari ini 宗。 kita akan 当 kembali 然了， membahas 我们 mengenai 今天 Bado 分享的 realitas 主题就是我们在助念的白事诵经的重 dan 要。 kita akan 那么 membahas 还有 mengenai 呢， pentingnya 这 dari 个 ritual 仪轨 kedukaan 要怎么走？那么 dan juga 在我 bagaimana 来 kita 讲呢， melakukan 我 ritus 们 ritual kedukaan 一 ini. 直不断对教法有所了解，那么 Kita 对我 harus 们未来的 mengerti 行 pada 法绝 keseluruhan 对 dari 是最重 ritus 要的。 ritual 当 kedukaan 我们 ini. 进入到十相中阴 Pada 的 kita masuki 这 Bado 个 realitas 旅 atau 程 Bado 的 Syatih, 话，我们在很多的这个密教的书，乃至于显就有一些这个书， di 它会 dalam 提 buku-buku 到 yang tertulis, 中 buku 阴， tantra yang 会提 tertulis 到我们 banyak 的 mengungkit 十相中阴7749 Bado 但其实 realitas 呢，我在开始学习灵 mengalami 宗 masa 的 waktu 时候， sebanyak 我是 49 大 hari. 量的阅读，为了帮助我在实物上 Saya 的 sendiri 一切在实 pada 物上的 saat 进行 mulai 仪轨的修 melakukan 法， curah kasih 能 jalan, 够 saya 有 sendiri 更 pun baik 进一 membaca 步的了 buku 解 mengenai 那其 tentang 实 kematian 我个人 ataupun 呢 tentang bardo. 阅读了很多大量的典籍。那么尤其呢，我们所熟知的莲花生大士所写的《西藏度王经》，那么在西藏的密宗 Dan 里面 seperti 呢， yang ditulis oleh 也 Guru 提 Fatma 到 Sumbawa yaitu 我 buku 们 Bardo 人 Thodol 在临终中阴往 mengungkit 生之 bahwa 后，
那么进 Setelah 入 kita 实相 meninggal, 中阴，还会 ya, 进入 setelah bardo 中 jelang wafat 阴 memasuki tahap 文 bardo 武百 sejati 尊，中阴文武百尊。那么 dan 我 akan 曾经呢 masuki 解 tahap 释过 yaitu 4种 bardo 啊，我说解 bertemu 释4 dengan 种，那是不是呢？我们所有 100 一切 istadiwata 众生啊， Santang 我们 Krodam. 人呢，是不是往生以后呢，那么一定会看到文 Dan 武 saya 百 sendiri 尊 pernah 啊？ bertanya kepada Bang 是 Guru, 是 kita 真的， apakah 我说 kita semua yang meninggal 一定 pasti akan bertemu dengan 100 一定 istadiwata 啊。他 Santang 说 dan 我 Krodam 们 dan Maha 先 Guru 世里 menjawab 面 tidak pasti 显现了什么，那么我们就会看到什么。 dikarenakan 所以 dari 呢， apa yang 在 kita 今 pancarkan 天 dalam 的 hati 课 kita 程里 maka 面呢， akan 哈， muncul 我 apa 们 yang 也 akan 分享了一个非 kita 常非常 pancarkan 重要的概念——心事的明镜。啊，我们这个心事当中呢，存在着我们很多很多的念啊，所以 di 种了 dalam hati 很 kita 多 ini 很多 baiklah 的种子。 bentuk-bentuk pikiran 那么，当我们往 bentuk-bentuk 生的 benih 时候，我们 dan 这个种 ketika 子 kita 会显 meninggal 现，会变成我们所熟悉的幻象的。所以呢，我们在中阴不一 dan 定 akan muncul 会 berbagai 进 banyak 入 ilusi 看到文武百尊。那么或许在华 sehingga 人 belum 的 tentu pada 民 saat 间 kita 思 meninggal 想里 akan 面 bertemu 啊， dengan 我们 istadiwata 这 Santang 个 Krodam 人往生之后，就要经过长长的奈何桥，然后去见到阎罗王，跟阎罗王报道。哎，这个也是我们心事当中我们所认知的一环。所以呢，我 dan 们在 seperti 这个 kita tahu bahwa seperti kita meninggal kita akan 我们从 kemudian akan 临 pergi ke 终中 pengadilan 阴 Raja Yama 进 ini 入 juga adalah 实相中阴，那么我 hal 们 yang muncul 离 dari 开肉 hati 体 dan 之 pikiran 后， kita 那么我们也提到了，当灵魂离 dikarenakan 开 kita 了肉 mengetahui 体， semua ini mengetahui 灵魂 fenomena 就 ini 是意念所形成的一股能量，所以它很有能力的。但是呢，它 sehingga 随着 bardo 它 itu 的业 adalah 非 bentuk 常 tubuh 节性 kesadaran yang 而 memiliki 违背，所以它是 energi 非常不稳定的。那么在 namun spirit 西 ini 藏度王经 tidaklah 里面 stabil 提到啊，第一个期会显现什么样的光，第二个期会显现什么样的 dan 光。 dalam buku 那么 Bardo 在 Todol ini 很多的资 tertulis 料里 pada 面 7 呢， hari 我 pertama 们 akan 看 muncul 到 muncul 有 fenomena 很 apa, pada 多 7 hari 这 berikutnya 个 akan muncul fenomena 修 seperti 行 apa. 人在分析第几个期会显现什么光的时候，其实这个资料都不一定是相吻合的。所以呢，在我的课程里面呢，我都尽量要把很复杂的、这种好像这种理论呐、 Namun 很复杂的那种 banyak 教 guru-guru 我 besar 们把 mengatakan 它 bahwa 简 sebenarnya 单化， fenomena yang muncul 把它 mungkin tidaklah 当成 sama. 一个非常非常重要的核心。那么我们 Dan 中 saya 阴 di 到底会显 dan di 现 kelas 什 ini 么 saya 样的光，什 saya 么样的 usahakan 色呢？ semaksimal 好， mungkin 那我们今天 agar 就先从 dapat 实相中阴先来 diajarkan dan 看师尊的一篇文章， agar 密 diajarkan dengan 教 lebih mudah 了 untuk dimengerti 别 pada kita 色 semua. 蕴啊。我们现在先分享我们今天的 PPT。好，我们从这个 PPT 里面呢，我们看到了这个非常非常重要的一个令我们深刻明白的教示——密教了别色蕴。所以我们要分别光啊， Pengenalan warna 啊， dalam Tantrayana 分 yaitu 别光， mengenali 根 cahaya 据 warna 密教了别色蕴， berdasarkan 叫行者深深记住 membedakan warna ini 中阴境界现象出现的时候，中阴境界等于说我们灵 dan 魂 pada 离开肉体之 yaitu 后 pada 的 saat 这个现 tubuh 象 baru 出现 kita 的 keluar 时 dari 候， tubuh nih 种种光色 dan 的 pada 灯 saat 明， fenomena ini 我们 muncul 每一个 akan 中 muncul 阴 banyak akan 都 muncul 有一些 fenomena 分。哎， cahaya 对不起， warna 我没有分享到，是不是？拍谁拍谁？ akan 我只 muncul 开了 fenomena PPT warna 哦，就没有分享到 yang akan 不好意思。 muncul pada tahap bardo realitas atau bardo sejati. 分享，OK。PPT 在哪里呀？在这里啦。好，大家有没有看到了哈？有看到了哈？有了哈。好，密教了别色蕴啊，我们看着 PPT， 我 Pengenalan 们一起 cahaya 来 dalam 念一下 Tantrayana 哈。根据密教了别色 dalam 蕴 pengenalan 啊，色 cahaya, 蕴 warna 就是 cahaya 光嘛， Tantrayana 就是光，这样明白 yaitu 吗？ di mana 啊，是要 sadaka 行 perlu 者 mengingat 深深的记住 pada 中 saat 阴现象 tahap 出现时， bardo
Bagaimana membedakan berbagai jenis warna cahaya? Maha Guru mengingatkan pada semuanya, ini ada di buku Maha Guru juga, warna dari 6 alam gati yaitu adalah warna yang redup dan begitu beracun. Dan racun yang dimaksud adalah loba dosa moha, yang merupakan ini adalah jalan yang bahaya dan jangan dimasuki. Jangan dimasuki ke dalam cahaya yang redup-redup ini, yaitu adalah cahaya tumimba lahir. Dan Anda perlu memasuki cahaya yang sangat terang. Cahaya 5 warna yang paling terang. Bagaimanapun juga, kita tahu bahwa bado itu seperti bagaikan mimpi. Namun, harus mengerti bagaimana kita harus mengenali warna cahaya dan bagaimana cara memasukinya. Ketika kita melihat cahaya 5 warna yang redup, maka itu janganlah dimasuki. Karena itu semua adalah jalan yang berbahaya. Dan cahaya apa yang harus dimasuki? Yaitu adalah cahaya yang sangat terang, yang paling terang. 我们来看看以下我的整理啊，在我们的密教了别色韵里 Dalam 面呢，十尊 pengenalan 开始 warna cahaya ini, 六道的光是哪5种颜色？是暗淡的光。 Maha Guru juga pernah menjelaskannya. Yang manakah cahaya dari para Buddha Bodhisattva dan juga yang manakah cahaya dari tumimba lahir dari alam gati? Kita tidak perlu mengingatnya, namun kita perlu mengerti saja. 对我们一个往生者，他要进入的投生中阴是有很大的不同的。我们看到白色的光，金刚 Bila Anda 萨埵 melihat, beliau melihat 透 cahaya 明的 putih. 白光。 Cahaya 那么我 putih 们再往下看， dari Wajrasattva adalah 那是 cahaya 暗淡的 putih 白光。 transparan yang sangat terang. Namun 铁 kebalikannya, 啊，对 bila 不对？ cahaya 见到 putih 同 yang 样是白 lebih 光， redup itu 那么 adalah 强烈的 alam 白 reda. 光， Sama-sama 金 cahaya 刚萨 putih, 埵的强 namun 烈的白 yang satu 光， adalah cahaya 那 putih 么 yang sangat 昏 terang, 暗 yang 的 paling terang. 昏暗 Dan 的 juga satu 光 lagi adalah 是 cahaya 天道 putih yang lebih 昏 redup. 暗的 Itu adalah cahaya 那么我们再 dari 看第二 alam 个， dewa. Yang kedua 光 adalah 是谁的光啊？哎，很强烈的光是宝 cahaya 生 kuning yang 佛 paling 的 yang 光， paling terang adalah cahaya 强 dari 烈的 Buddha 光 Ratna 是宝 Sambawa. 生佛的光，但是同样 Buddha 的黄 Ratna 光 Sambawa. 是 Dan 昏暗 sama saja yaitu cahaya kuning namun lebih redup-redup. 的。 Ini 你出 adalah 生为人呐、会出 cahaya 生为人 alam 呐、 manusia. 第三个绿光 Yang ketiga 绿 adalah 光 cahaya 空 hijau, 成就佛 yaitu dari 是绿 cahaya 色 hijau 的 yang terang 光， adalah 而且 cahaya 是 dari 透 Buddha 明 Amoga 微 Siddhi. 耀的，我们就知道那是极强烈的光。 Cahaya 而 hijau yang 暗 sangat 淡 terang 的 adalah 光 cahaya 是 dari 我 Buddha 们 Amoga Siddhi. 阿修罗的光啊， Namun 这 bila 个是 cahaya 啊， hijau yang lebih redup 在 ini 这里 adalah 才 cahaya 会 dari 才 alam 会得 asura. 再来我们看到这个五色的光，五色的 Bila 光 cahaya dari 是 5 五 warna 位持明尊者五佛心中所放出来的光，透明又黄 adalah 又光耀，十 cahaya 分 yang 强 muncul 烈，五 dari 色光十分 Panca 强 Dhyani 烈， Buddha 但 yang 是 paling terang. 到成为暗淡 Ini 的 adalah 光下 cahaya 来 5 warna yang paling terang. Dan 地狱 namun 的 apabila 呢 cahaya dari alam 地狱 neraka 道 yaitu 地狱 adalah 道的光是 cahaya 暗 redup 淡的 yang 烟雾 berkabut, 所以 yang 看到暗 berasap. 淡的烟雾缸要不要进去啊？哎，我要 Yang 进去，我要 berasap 进去， berkabut 没有 itu 进不到 yang redup 好 adalah cahaya 再来 dari 呢，阿弥 alam 陀佛 neraka. 我们都知道是 Selanjutnya 有强 adalah 烈的红光， Buddha 对不对？ Amitabha, yaitu 但 memiliki 是 cahaya merah yang 暗淡 paling 的 terang. 红光会到哪里 Namun 去啊？ apabila cahaya merah yang lebih redup 再 adalah 来，我们说大智 alam 比卢遮 preta. 那佛 Yang 是 keenam 蓝 adalah 色的光，比卢遮那佛是蓝 cahaya 色的 biru 光。 yang paling 那 terang 么 adalah 另外 cahaya 的 dari 暗 Buddha 淡的 Vairocana. 蓝色光 Namun 是什么？ kebalikannya cahaya biru yang lebih redup adalah cahaya dari 所以 alam 记 hewan. 住哦，是不是？我们记住， Sehingga 暗 perlu 淡 diingat 的 adalah 光有 cahaya yang lebih 暗淡 redup 的光是有毒 itu 性的，千万不要 bukanlah 进， yang baik 因为只要一 dan 进 jangan 入， dimasukinya. 生死 Karena 海中存， apabila 永无出离之境。 apabila 好， memasuki cahaya yang redup 那 tersebut, maka Anda akan 这一 kembali 章 bertumimba 重点 lahir. 讲完了，我们要
Inilah pentingnya, yaitu adalah bagaimana kita mengenali warna cahaya. 我们每个中音我们只要气轻的就在上方，气浊的是往下堕，对不对？好，记 Pada 得 kelas sebelumnya kita 师 membahas 祖 itu 在 apabila 大同大法 prana 里面的 murni 开 bersih 始， akan ke arah alam yang lebih baik, dan 气 apabila prana yang 就 lebih 是 kotor, 光， yang lebih 就是 keruh akan 能量。 terbawa ke alam yang 所 lebih 以 rendah. 今天我们 Karena 在座的每一位，我们都 prana 有 bardo ini 我们 adalah 属于 satu 自己 spirit 的 atau 气， energi. 自己的光，自己的能量。我刚刚分享的哪一尊佛是什么样的光，哪一个道是什么样的光，我只是念过一次，让大家去对比。原来白色的光这么强的 Ya 白 tadi 色的 saya 光， jelaskan nih mengenai 而且又 warna-warna 有 cahaya ini ada 是那 perbandingan 个金刚 di 萨 mana 埵， kita 但 dapat 是 membedakan 同 di 样 manakah 暗淡的 antara 红， cahaya 我 yang 们 paling 搓 terang 到 dengan 白色， cahaya 是 yang 暗 lebih 淡 redup 的， itu 这就是天道。同样， itu 气 sangatlah berbeda. 光 Yang 与 satu 能 yang 量 cahaya yang lebih terang 它的 yang 差 paling 别 terang 是 adalah 如此 cahaya 大。 dari 我们 Buddha 看到 Bodhisattva. 阿弥陀 Dan 佛的红 sedangkan 光 cahaya yang 我们常常 redup-redup 在 itu 观 adalah 想阿弥陀 cahaya 佛的 dari 非常 alam 强 gati. 烈的红光，但是当我们看到这个暗淡的红光的时候，居然是恶鬼道。所以，在这个宇 Sehingga 宙是一个光能量的一个非常重要的光能量场。我们越高层次的能量场，它的光越自胜；越低层次的能量场，它的光越暗淡， apabila 越 medan 暗淡。你到了地狱道呢却是那种朦朦胧胧 medan 胧胧 energi 的 yang semakin 烟雾 tinggi itu 光， memiliki 这是 cahaya 非 ikat 常 yang 暗 lebih 淡 kuat 的。 dan 所以 kebalikannya 呢， bila 我 medan 们 energi yang 认 lebih 识了中阴，认识了 rendah, 别色韵，就是我 maka 们要清清 cahayanya 楚 akan 楚 lebih redup. 明白光，这对我们的修行是很重 Makanya 要的。 kiat yang terpenting 所 adalah 以 kita 当 mengingat, 我们 kita 的 tahu 心念 bagaimana 低， mengenali cahaya, 我们 warna 的 cahaya. 能量场层次非常低的时候，当我们的心充满了贪嗔痴的时候，这个什么性啊？毒性我们贪嗔痴三毒，有了这种贪嗔痴我执无明的时候，我们身上的光能量场是暗淡的。好， Apabila 当 kita 今天 masih memiliki 我们 lupa, 上 dosa, 的课 moha, 你都知 keakuan 道 yang begitu 我们 berat, 要认知 maka 非常强烈的光，很强 cahaya 烈的 dalam 光 diri kita akan 一定要 semakin 去融 redup. 入，很昏暗的光，我们千万不要进去。哇，我们就建立一个非常好的正念。但是，当我们一般芸芸 Apabila 众生 kita 对这样的教法不理解的时候，你想想看，一个中阴，它是那么微弱暗淡的能量，他看到光会不会害怕？ coba kita bayangkan bila 怕 Bardo 他没有 merupakan 办法进入， spirit 绝对会害 yang 怕。 memiliki 同 energi yang 样 lemah. 看到昏暗的光， Apabila 跟我们一 melihat 样比较 cahaya yang 小 begitu 心 terang, 警 apakah 惕 Bardo tersebut akan takut? 进入 Tetap 同 mungkin 样跟我们能量场 tentu saja 暗 akan 淡 takut. 的 Namun apabila melihat 能量场， cahaya yang redup, ia akan 请 merasa 问 bahwa 在 itu 密 adalah 教 cahaya 别 yang 色运的这一 sangat 段， yang nyaman, 你 yang 知道 yang pas sesuai dengannya, 什么 dan 叫 malah 投 akhirnya 生的？ terbawa oleh 你 cahaya 知 yang 道 redup 在 dan 这一段时间 akhirnya 结束 kembali 之后， bertumimba 会 lahir. 进入到下一世的轮回，投生中阴。因为一个中 Dan 阴 memasuki 这 tahap 个 Bardo 能 kelahiran 量所带 kembali. 来的光气，它未来就直接进入到跟它相同光气的法界，那么这个就是投生的。所以呢，我们把非常非常就是繁复的这样的一种教法我们把它浓缩的精华，只是在告诉我们，认取光明而强烈的无色光。所以这就是不管 Sehingga 我 dari 们 seluruh ajaran 在 ini 这个 intisarinya 法华经 adalah 的引领 kita harus 或者是 kita harus 我们 mengenali 在 cahaya. 做白事 Kita harus 九念 mengenali warna 一 cahaya 直不断的要往生者来认取这个强烈的光明，这个是一个 sehingga 很 dalam kita 重要 melakukan 的 ritual 教法。 kehidupan ini kita 第 menuntun 二 pada 个， mendiang 我们 agar 刑罚 dapat 体 mengenali cahaya. Ini 如 adalah hal yang 果 paling 能 penting. 够观想
根本上师 Dan 提醒根本上师 apabila 强烈 kita 的 dapat 光加持， bervisualisasi Maha Guru, 强烈的光 memohon 加持， Adistana Maha 根 Guru 本上师 memberkati 代表 dengan 十 cahaya 方三 Adistana. 世一切 Dikarenakan 诸佛 Maha 菩萨 Guru 身口意的 merupakan 好， pahala 我 Trigoya 们 dari para 在 Buddha 这个 Bodhisattva. 星期，我跟大家分享的莲花童子速解法轮啊，这个 Pada 是我 minggu 经 lalu 常 saya mengungkit mengenai Cakra 行 Dharma 法 dari 或 Padma 观 Kumara. 修常用的。既然光有那么多强烈的光，不同颜色的光，不同所有诸尊的佛菩萨显现。那么莲花童子速解法轮，这个法轮是上面是 Cakra 根本 Dharma 上师 Padma Kumara ini 化 di 现的 atas 莲 ini 花 adalah 童子 Padma 速解 Kumara. 法轮。这个法轮是从 Kemudian 整个宇 berubah 宙 menjadi 当中 Cakra 结 Dharma 合宇宙的 Padma 日 Kumari 光、 yang 月 menyatukan dari 光、 cahaya 星光、 surya, 化 cahaya 为一个 chandra, 宇 dan 宙 juga 的大 cahaya 光明 bintang 圈。你有 dan 没有看 menjadi 到 sebuah 白线 cakra 这样下来，一个宇宙 cakra 的 ling 大光明 cakra 圈？ yang besar. 你可不可以去想象这个是什么？我们整个 Coba 宇 kita 宙 bayangkan 根 apa 本 itu? 上是跟整个宇宙的光能量，透过 Yaitu 这个脐 adalah 带，化为一个像妈 energi 妈 cahaya 的 dari 子宫， Maha 这样明白 Maha 吗？子 Guru 宫不是有个脐带 dan 连 juga 接 dari 吸收 semesta 所有的 ini 营养吗？ disatukan 是 melalui 我 seperti 们 yang 是 terlihat seperti 吸 tali 收 itu 了 itu 所 adalah 有跟 bagaikan 上师 rahim 传承， ibu 我们日月星 yang 三光 berarti 整个宇宙 kita 能量化为一个宇宙的大光明圈，这个就是母镜 kita 光，宇 menyerap 宙的 energi 大光 dari 明圈。 semesta 我们今天 dan 不论 berubah 在修法， menjadi 我们在这里修法，我 cahaya 们 energi 在 semesta, 做 cahaya 一切的 lingkaran energi 法 semesta. 事，我们用这个宇宙的光能量来让这个中阴能够在这个 Dengan 这个 energi dari 能 semesta 量和 ini 微小的能量，能够在这样的光能量场加持， memberkati 这 mendiang. 样大家明白吗？所以为什么啊？我一直在跟大家分享，光是很重要的。我们 Sehingga 一 saya 个 sendiri sering 心 bilang 念 bahwa 我 cahaya 们这一 itu 世的修 sangatlah 行 penting. 要依仗两个很重要的力量啊，第一个是自力， Sehingga 第二个是他力。我们 dalam 在 berpewarna 跟 ini 上师佛 kita 菩萨 harus 朝着 mengandalkan 这个 dari 宇宙的 kedua 大光明加 bala 持走， atau 我们 dua 一定 daya 要 yaitu 祈求，要 daya 仰 dari 仗 diri 这个 sendiri 力量 serta 的加 daya 持。 dari 但是还有一 dari 个 luar 就 atau 是 darinya. 我们自己愿意精进实修的力量。所以当我们进入到这个宇宙的大 Sehingga 光 kita 明当 sendiri 中， pun 我们 harus 依着我们平日的修行，我们很专 bertekad 注的 untuk 来 melatih 修 diri, 法。我们这个时 fokus 候， dalam 我 melatih 们在 diri 整个宇宙的这种母镜光里面，在妈妈 sehingga 的胎中， kita berada 宇 di 宙的 dalam 胎中，妈妈的 cahaya 胎中， induk 我 yaitu 们在 cahaya dari semesta 这个光明里面修法，我们自己 bersadana di 也 dalam 会成 cahaya 为 semesta 光 ini 体，在这个光能量绵绵不绝的灌顶之下，也会成 yang 为一个光体。 memberkati dan 所以 mengabiskan 呢， diri. 在我们的这个密教了别色蕴里面呢，其实我只是比对，要让大家知道，同样 Sehingga 的 dalam 光， pengenalan saya 同 ini 样的 saya 光气，它 melakukan 这 satu 里面 perbandingan yaitu di 这 mana 个 kedua jenis 光 cahaya yang memiliki 能量。 energi yang 那么 berbeda. 当 Satu 我们 memiliki 在 cahaya yang 很 kuat dan 强 satu 烈 lagi 的 adalah 在 cahaya yang redup 光的 yang 加 lemah. 持下，这位中阴呢，就随着这个光，它会进入到净土。如果 Dan dengan 没 cahaya 有 dari para 宇 Buddha 宙的 Bodhisattva ini, 这 maka 个 Bardo 这个 dapat 中阴，就 terlahir 随着它 di 的 alam 力量， suci. 随着它的因果业力， Namun 随着 apabila 它的 tidak, 一切 maka 的 Bardo 光 ini 景， hanya 都 akan 进入 oleh 到 terikut oleh 光 arus 亮的光中， karmanya 它不 sehingga 断的进入到 memasuki ke 光 dalam 当中。 cahaya yang redup dan kembali 所以呢，我们这个宇 bertumimba 宙， lahir. 我们这种认取明光是很重要 Sehingga 的。为什么 pentingnya 我们 dalam 光明讲 mengenali cahaya. 光明是非常强烈的，带着非常明亮、光明、辉耀灿烂的光，叫明光。所以呢，我们一定要深深的记住密教了 Ya, 别 kita 色 harus 很重要。 harus selalu 那 ingat 么接下 yaitu 来呢， kita 我们 harus mengenali 进入 cahaya. 今天要讲的 Dan 来自 sekarang kita akan 好， memasuki 我 tema 们 pada 第 malam 一 hari 个 ini yaitu adalah 认识 pentingnya 的 dari ritual 光，对 kehidupan. 不对？我们今天 Ya, 要做 tadi 白 kita telah 石 mengenali 诵经， cahaya. 我
Dan kita melakukan ritual kedua kali ini adalah kita mengharapkan supaya mendiang dapat terlahir di alam suci. Kita berharap, namun bagaimana cara kita melakukannya? Dalam tradisionalnya, keluarga dari mendiang akan mengundang rohaniawan untuk datang ke rumah untuk melakukan ritual 7 hari. Dan melakukan ritual-ritual kedukaan. Dan kebanyakan itu hanyalah ritual-ritual ini hanya dilakukan oleh rohaniawan dan keluarga hanya diam saja dan tidak mengikuti ritual apa dan tidak mengikuti atau ikut andil dalam ritual. Saya sendiri seperti saya sendiri pun melakukan saya sendiri pun melakukan ritual kedukaan curah kasih jelang wafat. Saya sendiri pun tidak meminta kepada keluarga mendiang untuk menyiapkan berapa dana. Namun satu hal yang saya ingin mereka lakukan yaitu adalah ikut bersama saya untuk bersama-sama bersadana. Dan karena dengan ini, maka keluarga mendiang dapat juga mengenal Cheng Pocong, serta dengan adanya ikatan, sehingga memberikan daya yang lebih bermanfaat. Dan akhirnya seperti di tempat ibadah saya sekarang karena dikarenakan oleh banyak kegiatan dharma yang saya lakukan, maka di wihara saya melakukan yaitu dipindahkan ritual 7 hari dilakukan di wihara bersama-sama melakukan ritual 7 hari di wihara. Dan keluarga mendiang akan datang ke wihara sehingga mereka dapat mengenali wihara, mengenali sadana kita, mengenali altar mandala kita. Dan saya memohon pada keluarga mendiang untuk bersama-sama kita bersama-sama melakukan pelimpahan jasa. Dan juga memberikan dharma dana, yaitu adalah pada setiap minggu pada saat kita melakukan ritual kedukaan ini, saya berikan naskah doa pribadi dan juga form berupa berapa banyak sutra ataupun mantra nama Buddha yang telah dibacakan untuk dilimpahkan jasa kepada mendiang dan kemudian ditulis. Pada setiap minggu kita akan kita sebutkan berapa jumlah sutra ataupun mantra yang telah dibaca oleh keluarga mendiang dan akan dibacakan pada saat prosesi pembacaan naskah doa. Tidak dana berupa uang itu sukarela. Namun yang saya inginkan adalah dharma dana dari mereka, yaitu berbuat pahala bagi pendiang.
比较少，基本上都是同门比较多。好，所以呢，当我们今天能够因为往生者的这个因缘而来到道场的时候，那么我们能够善巧的引导他，并且让他们家人借着这个因缘种下佛种啊，这个才是我认为我们白事诵经助念衍生出去的无比的价值。所以，我们白事诵经的重要呢， Di tempat biara 一 saya, 直 di 不断 wihara 地 saya 强调的 yaitu 观点， kita 助 mengajak 念 para 是 keluarga mendiang 修行的 untuk 生。 ikut bersadana 这个 dalam 助念 wihara. 不管 Ini 是 adalah, 不管 menurut 是 saya, ini 十 adalah 八 nilai 愿 yang 力 sangat 还是 berharga 我们 bagi 白 kita 事 dalam 诵 melakukan 经， ritual kedukaan 一 di 切 mana 都是 mereka 修行 telah 圣 menumbuhkan 的 benih-benih 圣 kebudayaan 的 dalam 非 diri 常殊胜的，一切都 dengan 是 mengenal Buddha Dharma. 为什么呢？当我们能够明白教法，我们就知道我们要让往生者处在什么样的状态。今天如果是黄金8小时，我们知道我们要让往生者处在一个非常安定的状态，他的心很安定，他的灵视才能够透过 Dan 佛萨 kemudian 的 pada saat 加 kita 持， melakukan ritual 我们 kedukaan 大家 ini, 一起共同的 kita 诵 pun 念， sendiri 而 harus 能够 mengerti, 很安稳、 tahu 很安稳 keadaan 地 bagaimana 从 dari 任何的 mendiang. 地方来自从 Seperti 远 pada 处 saat 出来，他处在一个 8 非 jam 常 mulia, 安稳的状态。 kita 我 yaitu 们一 harus 个 memastikan 得法 keadaan 者，我 mendiang 的临终关怀， harus 所 dalam 以以 keadaan yang 后 begitu 他 damai 把 dan 这 tenang. 个教法，我们用在我们在这个临 Sehingga 终 kita 8小时的 sebagai 助念是 ya 怎么样 melakukan ritual, 观 terutama bagi 修 pemimpin 佛法。 ritual, kita pun 那 harus 么 sangat 我们 mengerti 就 segala 在 ajaran 白 dari 事 ritual kedukaan ini. 坐期回向白事的助念，我们要如何做？那么这个就是我们在 Sehingga 修 harus 行 tahu 第一个 bagaimana 非常非常 ritus 深 dari 的 ritual 菩 kedukaan 提 ini. 心，这是我们的菩提心。你所有心心念念想的， Ini 都 adalah 是 bodhicitta 一坛， dari diri 而 kita. 不是说这一坛法这样子啦。我们的供养是多少？一坛一坛修 Dikarenakan 好多 pada 少 saat 钱？ kita 一 melakukan 坛 ritus 多少 ini, 钱？ ritual 一坛 sadhana 多 ini, 少钱？这个就不是菩提 ini 心。 bertujuan 我们 untuk memberikan 不 manfaat 仅观念 bagi 利他， yang 我们 lain. 用法教的那种核心你明白 Dengan 我怎么样 intisari dari 在这个 ajaran 当下的因缘里面结 untuk 下的这 memberikan 个缘， manfaat kepada 我们 sesama. 要怎么样做对这个往生者 Kita 最有帮 tahu, 助？ harus 菩提 tahu 心。 bagaimana 那么我们 kita 对往生者 melakukannya. 最有帮助的 Sehingga 那个 ini 用 adalah 心， 那么 bodhicitta 在 dan memberikan manfaat 想 bagi 想我 sesama. 们怎么样来引导我们 Kita 的 harus tahu 这 bagaimana 个家人 menuntun 一起来为往 keluarga 生者献上 untuk 他所有一切的爱，能够为他回向。 memberikan 这个 segala 我们 cinta, 的 segala 家 kasih 人，我们的那个这个 kepada 佛缘，我们 mendiang 都帮他种下，这是菩提心。所以我常 dan 常 juga 跟大家 menumbuhkan 分享 ikatan 说 dan juga menjalin 往生 ikatan 者 jodoh 家 dengan Buddha 属 Dharma. Ini adalah 每个 bodhicitta. 星期我们那个纳经回向是 Sehingga 很重 seperti 要 yang 的。 tadi saya 因 yang 为 lakukan 上 pada 次的 wihara 信 saya 息 itu 课程 adalah 讲 kita 到 melakukan 中音，他是 yaitu 非常敏锐的他看到我 form 们所有的一 jumlah 切，他可以分享， penjapaan 因为他的念 sutra 力 dan 就像 mantra 我们的念力一样嘛。 yang 所以 untuk 当他 memberi- 看 untuk 到 melimpahkan jasa 当 kepada 他这 mendiang. 个往生了，灵魂离开肉体了，那看到我的家人在争着我的遗产，你想想他会怎么样？他绝对会产生烦恼心。我的家人虽然很爱我，但是他们因为不同的宗教而一直在这种争执着要用什 Seperti 么样的 contoh 方 yaitu 法 ketika 来 Bartu 殡 telah 葬。 keluar, anggap saja Abartu melihat dari luar, 但 kemudian 是 melihat 他 anggota 看到 keluarga. 他看到我的家人， Dan 嗨， apabila 看到我，他说看到家人，哇，每天有空 melihat 都在念佛。 keluarga 想想看， membacakan 我们 mantra 我 dan 们会 sutra 我们会很法喜充满 untuknya, 看 maka ia 到 akan penuh 我 dengan 的 maka 家人，每个人 Bartu dari 念 mendiang 这么 akan 多的 penuh 经 dengan 咒， rasa 然 sukacita. 后这个每个礼拜到中湾雷上寺都读出我的名字，大经回向，自他互换。如果是我们会如何欢喜？这是第一个心，我们的心。 I- 所以我们做 Sehingga yang 任 terpenting 何 adalah 的 hati. 法事，这一念心 Segala ritual 很重 Dharma, 要。第二个教法 dari 教 segala 诲， ritual 我 Dharma, 们知道 hati 当 adalah yang 我们的 terpenting. Yang kedua 慈 adalah 爱的佛 ajaran. 子往生者往生了，他的那一股气不见得是非常明亮的气。好，
我们在 Kita 教 tahu 法里面 bahwa bardo 教导我 mendiang 们 itu 不 adalah 要 suatu 以 spirit. 色运哦，所以我们在为他诵经持咒、修法回向的时候，我们都可以奉请，根本上是奉请诸佛菩萨的光加持，可以奉 Kita 请 pun pada 我 saat 们的 melakukan pelimpahan jasa kepada 自然亲 mendiang, 人 kita pun 往 dapat 生者，也 visualisasikan 能 Maha Guru para Buddha 供 Bodhisattva 光的 memancarkan 助力 cahaya 下， kepada 我们 mendiang, 随时随地在家 memancarkan 里在哪 cahaya. 里，时候你随时随地你这样子观想， Dimanapun juga 它就随 kita 时随地 visualisasikan, 啊，都 maka 可以 dimanapun 得到 saja 这个法的 bardo 光， mendiang 自 akan 然的光 mendapatkan 在加持他。所以当他的灵视 pemberkatan cahaya dari para 切的 Buddha 时候， Bodhisattva. 业障越来越清净的时候，其实 Sehingga 在 ketika 我们 karma 如 orang 来 semakin 藏 semakin 如来藏 semakin 它 murni, 的佛性，它的圆满 sehingga 的智慧 Buddhatanya 越来越高， atau 才能 Tata 越 Gata 来越 Garbha 亮的。那么这时候 akan 往生者能够 memunculkan 有 energi 机 yang 会 semakin besar 会回归到净土的，在佛菩萨的光明摄受 dan 下， akhirnya 不一定 dapat 经过 kembali terakhir di 49 alam 天， suci, 不一定要 sehingga 经过 tidak perlu 49 harus 天。 melewati 所以我 hingga 觉得 49 在这 hari. 个法界，我常讲一句话：法界有情啦，我们所有彼此的 Sehingga 对 saya sering 待 mengatakan 都是这 Dharma 一份 Datu yang begitu 真心， berperasaan, 都是这一份非常真的情。我们对于世尊 yaitu 菩萨， adalah 我们在每 hati-hati, 念 hati 去 yang 行 penuh 咒的 dengan 时候，Om penuh Mani perasaan. Padme Siddhi Hum， 都是这么样恳切的念这句咒，它的力量就是无比的大。但是我 Dengan 们 kita, dengan seperti 有 kita 心 dengan sepenuh hati kita 无心 membaca 的 mantra, 妄 maka 念， ini akan 然后我们 menghasilkan 的能量就比较小一点。那我们对我 energi 们 yang 的 begitu 亲 besar. 人、对往生者也是一样。当我们很恳切的来祈 Dan 请 begitu 他， juga bagi mendiang, 来跟他做一些非常好的回向， yaitu 其实他内心 dengan 是欢 kita 喜的，内心是欢喜 dengan sepenuh hati 所以 kita 来 memberikan 受诵 pelimpahan 经的 jasa 重 kepada 要， mendiang, 我们要 maka 了 mendiang 解 pun juga 不管我们 akan 有 dapat 什么 merasakan 样的负 sukacita 面， dharma suka. 都是修行的圣源。因为在我们的心中，第一个是对教法的了解，第二个我们很专注的修法，第三我们完 Sehingga 全 yang 的利 terpenting 益， dari 所以它是修行的 ritus 圣 ini 源。 adalah 所以师尊 sebenarnya yang 在 terpenting dari ritus 做生 adalah 死大海这一 kita 本 mengerti 书里面， ajaran, yang kedua 师 adalah 尊 kita 提到 fokus 中 pada 医 ajaran 生 tersebut, dan 在 yang 视 ketiga 堂的 adalah 地方，就是各 kita 个上师的处所、 dengan 寺庙、同修 kita 的 fokus 道 untuk 场， memberikan 我们 manfaat kepada 靠 sesama. 那所以呢，我们中医生依共修之力、同门修法之力，一下子摄入佛国净土去了。所以释堂会的同修很重要释堂会的同修很重要。记不记得我们之前分享过师尊的文集《见神 Dan 见 tempat 鬼》 terbaik 最后 bagi 的一课 berdoa adalah 在最后的一课 vihara, 这一篇的文章当中呢， seperti 虽然这位往生 dalam 者 dari seperti cerita yang pernah saya bahas, 这个 yang pernah 师 saya 尊 ungkit pada masa 在 lalu, 袅袅的香烟下在那边看着这个弟子的往生，看到他中阴出去，从脚底出去，他经过的 karena 从脚 yaitu 底 yang 出来，他 mengenai 经过哪一个路 Bardo 脉， mendiang 遇到什 yang 么业障， melewati 终于 rintangan-rintangan 好 dalam 不容 cakra 易 itu, 这个 dan 过 setelah 关 keluar 了 dari 斩 tubuh Bardo 将 ini, dari 一直 melewati 不断 rintangan 的 dari 超 cakra 越了 dalam 这个 tubuh 轮 ini 脉 keluar, 的障碍，从顶上出去了。 dan akhirnya keluar 大 dari 家 puncak kepala. 还记不记得？他从顶上 Apakah 出去 masih 了， ya, 就去到 setelah 摩 keluar 诃萨 dari 位置 puncak 了吗？ kepala, apakah langsung pergi ke 各位 Mahapadmiloka? 没有，顶上 Tidak. 出去的这一股中 Setelah 阴 keluar 呢，还 dari 充满了很多的意 puncak 念， kepala, 他想到什么就飞到哪 masih 里， penuh 想到 dengan 什么就飞到哪里，就 pikiran 看到了很多的幻象。其实这个幻象是我们心事 dan juga 我们 muncul 无 banyak 始 fenomena, 的所显现出来的一切的幻 dan 象。 fenomena ini 那么 muncul dari 看到很 hati 多的幻象，看 sehingga, 到 sehingga 很 muncul 多 banyak 很多的 fenomena-fenomena 他念头所升起的每一个 yang 念 muncul 头 dari 到达这个地 pikiran-pikiran. 方，其实他是非常彷徨的，但是他在心事当中又特别记 Sebenarnya 得 Bardo sangatlah 我 bimbang. 要师父有说要念 Namun 梦 Bardo ini 生悉地后， teringat 对不 Maha 对？ Guru pernah 我 mengatakan 们 harus ingat 在 Maha, 寺里中 teringat 有 akan 人 mantra 分 Maha 享 Guru. 过，我们怎么样能够认清来接引我们的是魔冤亲债主还是佛？我们记得吗？我们再复习一次师尊说，当我们看到任何 Si- 幻象的时候，不管是魔还是佛，你看到任何幻象的时候，要记得要持咒，要持咒。
当你一持 Sehingga 咒的 pada 时 saat 候， tahap 这个 bardo, 幻象不见 bagaimana 了， cara kita mengenali apakah itu Mara ataupun Buddha 那就 ataupun 是 roh penagih hutang? 魔是 Yaitu 冤 adalah 亲债主所变换 ketika 的啦。但是你一 ketika 持咒， fenomena itu muncul, kita harus 至 ingat 尊 untuk 显现 menjapa 的越来 mantra. 越光明，产生越强的光，那他就是师尊啊。我们都知道，对不对？ Dikarenakan 但是 fenomena 真 yang 的做 muncul 到 itu 吗？ juga adalah mungkin ada perwujudan dari 我 penagih 常 hutang 常啊， ataupun 要跟 marah. 大家互动的就是说，我们或 Namun 许知道， apabila kita 那 selalu 我 teringat 们 oleh Maha Guru menjapa mantra 当我 Amung 们看 Guru, 到幻象的 sehingga 时 Maha 候， Guru 我们在 muncul 晚 dengan 上做梦 cahaya 的时 yang 候， begitu terang, 我们 maka 梦 itu 到 adalah 所 Maha 有的 Guru. 梦境里面，我们如果能够持咒，那这就是很好的咯。但是啊，我们是否啊能够如此清清楚楚、明明白白？所以呢，我们根本上是说，念800万上师心咒， Maha 必 Guru 然能够 mengatakan 接引 menjapa 到摩诃双莲的 apabila 身。 menjapa 8 juta 为什么 kali 呢？ mantra Maha Guru dapat terlahir di 800 Mahapat 万 Miniloka. 上师心咒，就等于 Mengapa 是 demikian? 800万个能量，一直不断的 Dikarenakan 8 我们 juta 的心所 mantra 发 ini 生 adalah 啊。当我们一旦 8 习惯了 juta 嗡古莲 energi, 生息以后，不 8 管 juta 是 kali 正面 energi 是闪 yang 念，我们常常都念嗡古莲生息，嗡古 tertanam 莲生 dalam 息， hati 嗡古 kita. 莲生息。在我们任何的临危急难中，我们自然会念出来，自然哦，自然会念出来啊。所以你当看到很多幻象的 Sehingga 时候， pada 你 saat 可以知道 bagaimanapun 师父 juga 讲过嗡古莲生 pada 息， keadaan bagaimanapun 自 juga 然会 termasuk 念 dalam 出来。 keadaan bahaya kita akan 那 selalu 么 teringat 我 mantra 们 ini 看到 terutama 在 dalam 这 pada 篇 saat 文章当 tahap 中， bardo 这个 ini 真 kita 有 akan 意 teringat 思。 oleh mantra 一 Maha 下这 Guru. 个幻象，一下看到火车，一下看到 Dikarenakan 谁， pada saat 为 tahap 什么？ bardo ini akan muncul 我 berbagai 常 baik 在想 fenomena. 起师尊有说 Namun 啊， pada 要念嗡古莲生息， pada saat 所以 ini 他念了 ia 嗡古 teringat 莲 akan 生息， mantra 这个 Maha 幻 Guru 象就 sehingga ia 不见了。 menjapa mantra Maha 他 Guru 又 sehingga 想 segala 起 fenomena ini menjadi hilang. Ia pun 自 kemudian 己 ia 到 teringat 啊哪一个道场同修哦。中医是很厉害的，他想到什么飞到哪里。他曾经想到，哎， teringat 我 bahwa 曾经到过 harus 台湾的 pergi 上 ke 师同 tempat 修哦，咻 ibadah ini. 就到了 Dikarenakan 台湾。 bardo ini bardo itu 所 begitu 以呢， hebat 我还是 karena 要勉励大 bardo 家。 itu dapat 虽 pergi 然现在 kemanapun 网络 dengan 的通 pikiran 讯很 saja. 方便啊，现在网络课程很方便啊，那都是一个很好的因缘。但是不要忘记要回到道场同修，因为到时候你的心思你会记得，我曾经啊到某某道场同修，曾经有同门问我，上次我每天都很忙，那为什么我要到道场同修？我在家里同修，那不是一样吗？我 Ada yang 说 pernah 不是不 bertanya 一 yaitu 样， adalah 为什么？ saya 共 sangat sibuk 修 dan kenapa 共 saya 修 harus 之 pergi 力共修有共修之力， kenapa saya harus pergi ke 共 tempat 修 ibadah 有共同 untuk 的念 bersadana. 力很重 Mengapa 要。 saya tidak bisa untuk bersadana 记得这 di 句 rumah 话， saja? 共修 Sanse 有 menjawab, 共同的念力很重要。大家不要以为 antara 连共 bersadana 修共 dalam 修不重要， bersadana 以 sendiri 为 dan 道 juga 场同 bersadana 修不重要， bersama-sama dalam 同 wihara 修 itu 会不 memiliki 重要。 energi yang berbeda 到 karena 中阴身的时候，你就知道了。 bersadana dalam 同 tempat 修的 ibadah 时 ini 候有 memiliki 共同一念的心力，这一念的 kekuatan 心 yang 力 lebih 是 besar, 非 kekuatan 常 dari 好的 sama-sama. 摄招力。记得哦，这共同的念力是非常好的摄招力。我们在圆满 Sehingga 的 kita 修 pun 一 jangan 果报 menganggap 当中， bahwa 是以密真佛密法而修。 bersadana di 因为 tempat ibadah 这 itu 个 tidaklah 念佛， penting. 我们大家一起念。我们现在所有现场的同门，我们在网络上的同门，我们一起念 Dikarenakan 南无36万亿11 di 万 mana 9千 kita 5百 bersama-sama 同名同号阿 menjapa 弥陀佛。 mantra 我 dan 请 nama 上师 Buddha 在念，大家在 bersama-sama 念， dalam 这共同所 tempat ibadah 震 ini, 荡的、所 kita 凝聚的念力 bersama-sama, 是不可思议的。这是第一 maka 个 ini akan menjadi 啊，所以 kekuatan 我 yang 们 begitu 个人的 besar. 修法跟同修是不一样的。第二个， Sehingga 我们既 kekuatan 然同修 antara 那 kita sadar 我们 sendiri 的 dengan 德 sadana 就会 bersama-sama itu 增长， berbeda. 我们会形成一个能量场。但 Sehingga 是 pada 从 saat 此 kita 我今天很 melakukan 感动 sadana 的 bersama 同 itu 修， akan 稍微打一 menjadi 个瞌睡，这个能 suatu 量场 energi 还 yang 在，因 besar. 为大家每个人都在同修。 Dan 如果 meskipun 不 misalkan 要 kita datang ke tempat 共同 ibadah 同 dan 居 masih 的能 dan 量 merasa 来帮 ngantuk, 助我们啦， energi 蓝 ini 色 akan tetap 黄 ada 色 dikarenakan 啊。 orang lain masih tetap 如果 bersadana 自己一 sehingga 个人 kita 念， bersama-sama 自己 melakukan 啊 sadana. 观想根本丧失，然后还没有观想的时候我就睡着了，就断线了。
要明白吗？所以共修很重要。好，这个共 Sehingga 修的 sarana 重要 bersama 到 itu 这 juga 里来 adalah 讲， hal yang 以后的 penting. 中音会想到，哦，我到中观雷藏寺同修，哎，他就一起来了，很好 Dikarenakan 摄入 dengan 我们的真圣殿 kekuatan 念力 pikiran yang 很好 menyatu, 摄 yang 入 bersama-sama, 领 ini 悟。 ini 再 akan 来 menjadi 呢，我们刚 kekuatan 刚讲 pengundang, 要 kekuatan tarikan. 根本上师的处所。你如果想到就是说，哎，我要去找 Dan 师 selanjutnya 尊， adalah 我要去找 tempat 师 yang 尊， layak, tempat 哎， yang 就 terbaik 到 bagi 了。 Bardo 哦， adalah 从这个根本上师的 tempat 处 di 所， mana ada 我就觉 Mahaguru. 得这个曾经我们的杨上师就让我印象非常深刻因为我们知道马来西亚杨宗慈上师，他个性很急，他个性很急，但是他对师尊呢，那种心是一的。我记得杨上师往生的时候，那么师尊曾 Seperti 经 saya 跟 ada 我 cerita 们 yaitu adalah 开 pada 示， saat 我说杨上师 dulu 往生 ada 的时 seorang 候， acara yang 他 Sangsi 迫不及待要去 Mahaguru 找 pernah 师尊， berdamai dari 然 sana. 后师尊刚好吃完了饭刷牙，看到他那个椅子在动，他就看着他说：杨上师不要急，等一下我再帮你超度。你看有没有记得回忆师尊讲过这个非常非常这个令我们震撼， Yaitu yang Sangsi setelah meninggal, 念力非常 ia pergi mencari 根本上师 Mahaguru. 的处所，我们的寺庙这个是非常非常重要的。尤其当我们意念根本上师根本上师他在加持的时候，我们就容易回归到净土。但是讲了那么多， Dengan 问题会 kekuatan 出 dari 在 Mahaguru akan mudah untuk terlahir di 问 alam 题是出 suci. 在自己啦，是吗？我们对法教都了解了我一直不断的在分析给大家明白这个教法的珍贵跟它的道理我都分析了，最后结果都在自 Saya 己手 telah 上。 mengulas 我们有没有 detail 经常意念根本上师？ dari 我们有没有愿意 ajaran-ajaran 我持诵 yang 800 mulia 万 ini. 上师 Namun 行 yang 咒， terpenting 随 ini 时随 adalah 地不 kembali 管 pada 正 diri 念还 kita. 是散念 Apakah kita 我都 bertekad, 能够去 kita 持 mampu 咒。 bertekad, 我 kita 们 sendiri 是不是 pun 愿意 tekun 跟我 bersadana, 到道场去 bertekad 同 untuk 修？ menjapa 尤其 mantra 道场 Mahaguru. 有一个大家共同同修的念力，我们还可以到道场去做义工，去服务发菩提心。我们在这个我们线上的同门我请了义才讲师来帮我做了一个统计，做了一个统计，就是说，到底我们有多少的弘法人员多少个 person 百分比多少百分比的这个在家居士不管是弘法人员还是同门，他做了一个比例，我记得有一个比例是20-80了。我们弘法人占20%那我们的居士占80%，我没有特别记啦。为什么要问这个问题？因为在讲白事诵经助念的重要，我就想要了解我们到底有多少位是有我们白事诵经的经验。不管是去参与助念志工，或者是我们能够主法的这个主法者我如果了解这个比例的话，对我来讲，课程上我比较容易讲。如果我们在课程上，我们所有的同门都没有去做过助念的这个经验Saya 那 sendiri 我 pernah 讲 melakukan 他们的 suatu 这种 riset dan saya minta 我们 mohon 的 kepada Icai 白 Jiangshi. 事助念舞台 Saya ingin tahu 这 berapa 些 jumlah 其实 rohaniawan, 没有经 rohaniawan 验的 pandita, 同门 serta yang non rohaniawan, 好 yaitu 像 umat biasa, 听的也不大明白 perbandingan dari jumlah 虽 dan 然我 juga 们没有实物经 dan 验， juga 所有的课程的 siapa 内容 saja yang 的 pernah 确 mengikuti 是非 ritual 常重要 kedukaan, karena saya 白 ingin 色 tahu 重 dan 要的 demikian 认 saya 知 pun 部 bisa 分 tahu bagaimana saya harus 所以我 mengajar 都 kepada 希望我们的 semuanya. 临终关爱课程是重在教法，而我们的实务课程我们怎样布置坛城，一进去我们怎样判断布置坛城，我们怎么样行法那这个是实务的部分呢如果有机会都是有实务经验的弘法人员，大家的互动就可以了解更清楚。但是当我还不了解我们在所有的我们的学员当中呢，有多少位学员有实务的经验然后这个我就会把它偏向于法教。那这个我还会从哪里来分辨呢？我们每一次有没有问题？如果问的问题都是实务上的问题，我就知道，这个好，我们这一班很多都有助念经验，我就会讲很多的实务，很多的实务的概念给大家。那如果大家所问的问题都不是实务方面的问题，那我就讲
Dan 法， saya sendiri 我 pun 们 melihat 不 dari 能够 pertanyaan-pertanyaan yang 在思 diberikan 想 oleh 中间 semuanya, 去 apakah 量。 pertanyaan-pertanyaan 希望说 tersebut 用教法来 berkaitan 量 dengan 在 pengalaman? 教法里 Nah, 面呢， jika 我们来 pertanyaan baik 认 yang 识 mengenai 这 berkaitan 个 dengan 教法 pengalaman 本 dari 身 ritual 对我们 kedukaan, 信 maka 心 saya tahu 有 bahwa 非常非常重要的帮助。 semuanya 但 pernah 是，一旦我们有机 mengikuti 会去 memiliki 参与 pengalaman dari 这个 ritual 白事的 kedukaan. 诵经或 Dan 组 apabila 练，我们就 kebanyakan 会知道重点在哪里，我们就会知道重点在哪里。 menanyakan 所以 mengenai 实相主 ajaran, 义其实 maka saya 在 akan 这 lebih 样的一 menitik 个 beratkan 中 pada 教 ajaran 里面是 dharmanya. 漂泊的，所以你必须要有一个能量来安住它。 所以要让它认取光明，在能量的这种光明的加持当中 Oke, 呢， kembali ke 它自 topik. 己微弱 Kita 的 bilang 时 bahwa 候， Bardo 它的 adalah 能量 spirit 就 yang 能够 memiliki 越 yang 来越 lemah, 光明，越来越 yang 光明， berkelana 尤 di 其是 mana 光明 kemana 的 saja. 这个法界，重点就在这里啊！我们做白事，重点就在这里。所以呢，我们这个 Dan ritual 正念 kedukaan 实 memiliki 行 titik 3 berat 年， yaitu adalah 那我 kita 们在 agar 7 membuat 天 Bardo 49 天这个 dapat 白 mencapai 事的 ketenangan, 诵 dapat 经当 mencapai 中， kedamaian, dan kemudian Bardo 非 dapat 常重 mengenali 要的 cahaya. 要 Ini 在 adalah 心 titik 里 berat dan 来 pentingnya 到 dari 道场， ritual 我们很 kedukaan. 清楚，到道场我们共同的念力， Dan tempat-tempat yang terbaik 这 bagi 个往 Bardo 生者 adalah 来 tempat 做 di mana ada Maha 一 Guru, 个非 tempat 常 ibadah, 好的加持跟回向，这是很重要的。好，所以因此呢，我们在道 dan 场， dengan 你 darinya 想想 tempat 看， ibadah kita 当我 banyak 们的中医生离开了肉体，他渺渺茫 dengan 茫 kekuatan 水 dari 面又回 sadhana 转 akan 的时候， memberikan 我 bantuan 们 bagi Bardo. 如何修法回向？如何修法回向？我们刚刚提到了，我们在修法当中，我 Mulai 们一 kita 定 pikirkan 要在我 bila 们的 tubuh 心 Bardo 思里 meninggalkan 建 tubuh 立 fisik, 第一个 merasakan 我们 kebingungan dan 上 bergerak 升的 mengikuti 实 kesadaran 相 bagaimana 行为 kita 以及历劫 memperlakukan 不 puja 管 bakti 是 dan 医院的 pelimpahan 回向， jasa 或 dan 者 apa 是 saja yang harus kita 持诵万古莲神 persiapkan. 使用在任何的临危急难中，这是我们平常的训练。那到底我们这个往生者已经往生了，我们要如何修法回向呢？为往生者 Bagi 修法准备的加持物，这个是我们在 barang yang 一 perlu 路道 disiapkan 上， untuk 我们 pelimpahan 在 jasa bagi 做 mendiang. 这个白事助念，我们都有这个很尊贵的加持物。第一个就是这个 Yang 莲花 pertama 令牌， adalah 我们一 papan 定 nama almarhum dan 我们现在是 Teratena 在 mantra. Ini 圣 adalah 殿 atau kita tahu 为往 ling 生 pai. 者立莲花令牌。我上周我提到过哈，因为中阴它很漂泊，你一定要让它安住，安住 Dikarenakan 在 Bardo itu dapat 一 bergerak 个 kemana saja sehingga 实体 kita 上， harus 所以我们的莲花 sehingga 令牌 Bardo perlu 上 ditenangkan, 面有 didiamkan 着 dalam 三 satu 本尊阿弥 satu 陀佛、瑶池 objek. 金母跟地藏王菩萨， Dan 这 limpai 是 ini 这 adalah 三 salah 本 satu 尊阿弥 objek. 陀罗。所以当我 Dan 们 limpai 要 ini 为往生 adalah 者 satu 来 mandala. 做回向的时候，我们 Dan 先 pada 为 saat kita 他们 melakukan 立莲 pelimpahan 花令 jasa, 牌。那么第二个呢， kita 这就是书本。 siapkan 我相信书本 papan 如果我们有主法者的 nama 话，就 almarhum 会 atau 有 limpai 白 ini. 事的书 Yang 本。 kedua, 白事的 ini 书 adalah 本 naskah 是 doa. 一位往生者，因为我们是那个集中每个星期的一天来做白事的修法回向，所以我们的往生者呢，有时候都到10几20位或者是有时候比较少的时候就在10位以内，不管几位，我们一一的都会做这个个人的往生者个人的白事的书文。第三个，这就是我们的纳经回向文。纳经 Dan 回 yang 向 ketiga 表， ini 我们这 adalah 里会有一个这个家属 form pelimpahan 的名 jasa 字，家 untuk 属念了 jumlah 什么经 pantra 什么经之后， dan 就在这个空白的本上 sutra. 让家属自己填。 Dan 念 untuk 了阿 naskah 弥陀 doa 佛 tadi 圣 itu 号， seperti di tempat 万 ibadah 无 saya 缘 sendiri, di 我 wihara 诵 saya 自 sendiri, 心咒5000遍， kita dapat 这是 menuliskan 500 遍。 untuk 所以我 kepada 们的纳经 pribadi 回 dengan 向会 naskah 是 doa berwarna 一 putih 起 ini. 给亡者的。所以这个就是我们要准备的加持物。当然，大悲咒水跟七宝莲池沙，这个是我们平 Dan 常都会备 kemudian 的， air 我 Maha 们 Karuna 会 dan 带 pasir 大悲咒 Fajra ini. 那到这边呢，不晓得大家清楚了吗？我们在为往生者来做我们的往生的白事诵经，或者是在道场，我们都准备这些非常珍贵的。 Baik itu 我 di 是 tempat 鼓励 ibadah 我是鼓 ataupun 励 di 因为刚刚 luar, 我听了这 di 个 luar pada saat melakukan 我 ritual 们 kedukaan, 同学 kita 在一一打 perlu 招呼的时候， persiapkan 我听了很多
助教的这个法号嘛那也应该 persiapkan 我们的道场 barang-barang 如果能够提供这个 untuk 白 ritual 事助念 kedukaan ini. 那其实真佛密法深入民间我们跟大众来互动，或者是我们照顾我们宗派的同门他们的家属来照顾这所有的在这个不管是黄金8小时了，还是白事助念当中的一切需求我觉得是非常好的。所以我尽量就浓缩尽量就浓缩。那我们在为往生者准备的加持物莲花令牌，这个就是给 Sehingga 他 barang yang perlu 非 disiapkan 常 adalah 非常 lingpai. 重要的依附之处 Ini 就是 adalah satu 我 objek 看 di 到 mana ia 这个 dapat 依附在莲 berdiam, 花令牌上，然后往生我们的书面以 kemudian 及 naskah 这个 doa 影 dan 像。 juga form 再来呢， pelimpahan 今天 jasa. 第二个主题就是修法的仪轨，白事 Dan 受 selanjutnya 持 adalah 的 ritual, 解析 adalah 理 pengulasan 论 detail 上是哲 ritus-ritual 学的讲 kedukaan. 法。我只是告诉大家，因为我们大家都是弘法人员，或者是我们的同门嘛，我们对我们一坛真佛密法的修法，大家是不是了解呢？一定了解嘛，对不对？所以我分为几个部分，有没有看到前行、正行、后行？这就是跟我们平常修法是一样的。大家要 Di 不 dalam 要 ritus ini 担心 ada 害怕？ bagian 仪轨要怎么办？不用啦，不用担心 tahap 害怕， awal, 因为 inti, 我 dan 们平 akhir. 常修 Sama 上师 saja 相 seperti 应 kita 法都是 bersadana. 如此嘛。这个就是我们的 Seperti 仪轨。 halnya 哎， kita 那 melakukan 么 sadana 前 ini 面 sama saja. 有加了一样，这个就是我们 Dan 在修 yang 法上 pada 可 saat 能 di 没有 awal 的， yaitu 是什 adalah 么？大悲咒水洒 memberikan 净。 memercikan air 好，我们 amarta, 如果 air 在 Maha 道 Karuna 场 Darani. 做白事助念，我们可以持大悲咒，大悲咒水洒净。如果我们今天是在往生者的家中的灵堂，一样 Apabila kita 也 berada 是 di rumah 大悲 duka, 咒水洒净。 di 如 tempat 果我们 kedukaan, 今天 pertama-tama yang 是 juga harus 在 dilakukan 殡 adalah 仪 memercikan 馆，我们进行告别式， air Maha 也 Karuna 是 Darani, 大悲咒水先洒净，念大悲咒，就在这里 membaca 跟我 mantra 们 Maha 平常修 Karuna 法都一 Darani. 样而 Ini adalah 已。 sama 那前面接下来的修法，前行、正行、后行， dan kemudian pada 是不是 saat 跟我们 ritual 平常修法一样？ sadananya itu 那 sama 有没有 seperti 前 kita 行？ bersadana 有没有 pada 正行？ umumnya, 有没有后行？所以 yaitu tahap 不用怕， awal, 这个 inti, 仪 dan 轨 akhir. 没有什么特别的，就是跟我们修法是一样的不用怕。 Jadi 再 tidak 来 perlu 呢，后 ditakuti 面 karena 有 sebenarnya 加一个 ritual 往生 sampainya 会 sama 回 saja. 向嘛。 Dan 如 di 果我们 akhir 在 itu 道场， adalah 那么 pelimpahan 我 altar 们 paramita. 前行、正行、后行在哪里？就是在我们的坛城那我们的大悲咒水洒净，我们可以在坛城持大悲咒，走到我们安灵位的地 Dan 方， untuk 也 sadana 念 kita 大悲 lakukan 咒 di 水 altar 洒净。 dan untuk membaca 好， mantra Maha 我 Karuna 们 di 是在 depan 殡仪 altar 馆， dan 就 kita 是 memercikan 在 di 殡仪 sekitar 馆 area 这个 ritual 这个我们 kedukaan 这个灵堂后面有 di 这 tempat 个 persemayaman. 往生者要火化的那个棺木那边，我们也去洒净，就是这 Percikan 样而已。 air 接 Maha 下来 Karuna 接 Darani. 下来我们就 Kemudian 进入 dasarnya 我 adalah 们的修 duduk 法， dan 这个 kemudian 就按 memasuki 照我们 ritus 平常的 sadana. 修法。 Dan sama saja 然后 dengan ritus sadana 之 pada 后 umumnya. 我们如果是在道场，那么修完法之后，我们就到我们的安灵位的地方去做往生位回向。如 Dan 果我 kemudian 们是 melakukan 在 ritual 这个 pelimpahan 往生 jasa 者 altar 家， paramita. 也是一样，修完法站起来做往生位回向。如果是我们在殡仪馆，也是一样，修完法之后，我们就去 Setelah 做往生位 bersadana, 回向之后 melakukan 百字明咒 pelimpahan 就 jasa 结 altar 束。 paramita. Dan 好， terakhir adalah 白 mantra 事受 sataksara 持的 dan 解析我们 dan 讲完 mantra 了， paripurna. 简不简单？跟我们平常修法是一样的 Ini 哈。 sama 所 sama 以 saja 呢， dengan kita 对 melakukan 非 sadana 常 pada 感 umumnya. 恩主法者大庆 Dan 会 ini adalah 给我们 contoh 这个 untuk 火 denah 炉 untuk tempat 我们在这里就是我们大悲咒水洒净，这边你也可以去出位那我们前 tempat 行、正行、后行， denah 这 dari 个我们做往生位回向。好，看到这个图是不是很 ritual 简单？ kedukaan. 是不是就不用担心我的仪轨周不周全啦？大概就是这样。好，那么如果这个还不够清楚我们再进入这个仪轨。其实这个是我之前在法学堂做过的这个仪轨啦。
那么在法 Dan 学堂 apabila Anda 方 tidak 式这个 ketahui 方法 ritus 跟大家 ritus 分享的 ritualnya, 时候，他们有 selanjutnya saya akan 用 menjelaskan. 印尼文的翻译啊，所以这个是很清楚的。你看哦，往生位可以先安慰啊，那我们上香顶礼坛 Yang 城， pertama 唱香赞之 mempersembahkan 后， papanama 我们就 Alorum, 大悲咒。 persembahan 这个 dupa, 这个回到刚刚，是不是就要 Maha 讲这一 Namaskara, 段，对不对？黄色的 dan 这一段 Air 啊， Maha Karuna Darani, 上香顶礼坛城啊，观想大礼拜 mempersembahkan 之后 dupa, 唱 Maha 香赞， Namaskara, 香赞之后呢，我们就 menyanyikan 唱 kata 大悲 penutupan, 咒， dan 唱大 kemudian 悲咒就加 menjapa 持要 Maha 观想 Karuna 咯， Darani, 就要加持大悲咒水咯。 dan di 所以 mana 这上 pemain 经 ritual 哦， ini 这个就是 memberkati 大家 Air 的 Maha 情 Karuna 这 Darani 下 dan 的那一段 menyucikan, 简不简 memercikan 单？ Air Maha 有 Karuna 啊。 Darani untuk 那么接下来哦， melakukan 我 penyucian. 们洒完净之后呢，我们就 Dan setelah 开始 melakukan 上法座， 那大 penyucian, 家就上座了，我们就开始坐 di 下 mana 来 semuanya 吃 telah 饭。 duduk, 因为我们 ya 刚开始 semuanya 上 adalah 香嘛，是站着上香，所以我们唱香赞，我们大悲咒水。你要出位去洒净结界，当然都是站的嘛，站着的嘛。好，那么当我们的出位洒净结界之后，回到坛 setelah 城， melakukan 我们 memercikan 就 air penyucian, 大家坐下来， kemudian 就开始 duduk 修法了。我念 dan 到 kita mulai 下面 bersadana. 的修法，我们就知道，哎呀，怎么都是我熟悉的，还担心什么？不用担心啊、我们加持上师心咒7遍，祈请 Ya, 传承 pemantra 大 Magus 加 sebanyak 持。 7 那 kali 么心 memohon 咒 doa 呢， di 我们 istana. 可以观想莲花童子速结法轮啊，往生者的莲花 Pada 令 saat 牌 ini 观 kita 想法 dapat 轮之中，是不是这个就是 kita 上次 visualisasikan 的 cakra 黄 Dharma 色法 Padma 座的， Kumara 是这个吗？ dan kita 对 dapat 不对？你可以 visualisasikan 观想，其实我也 limpai 领导 dari 家人 mendiang 的关系。 berada di 家 dalam 人跟这个往 cakra 生者的亲 lingkaran 人是最 dan 亲近的。 lingkaran cahaya ini. 呢，我会导引这个家人观想往生者跟我们一起修法。 Dan biasanya saya pun memberikan 观想 kepada 往生者 memberitahu 跟我 keluarga 一起修 mendiang 法，我 untuk 就会引导 menuntun 他们观 mereka 想哈，这个 visualisasikan 莲花童子的速结法轮，宇 mendiang 宙的日 bersama-sama 光 dengan 月 kita 光 melakukan 星光 sadhana. 化为一个宇宙的大光明圈。我们观想我们最挚爱的亲人， Visualisasi 就端坐于速结法轮的光明中，坐着清净的莲花法座，灵体放射出强烈的光明，脸上带着微笑。我会这样引导大家 dan 来 saya 观 ini 想， menuntun 因为大 visualisasikan 家 mendiang 家属 berada 跟往 dalam 生者的感情 cakra 是很亲密的， cahaya 你要让 dan 他观想 visualisasikan 脸上带着 mendiang 微笑，一定很容 dengan 易。要是我们的话就 duduk 更难 duduk 一 bersila 定很容 dengan 易。 penuh 就引 senyuman. 导他们，为什么？因为中阴是一股漂泊的能量，那我们能够 Karena 把 kan bardo 中阴 adalah 观想的非常非 energi 常 yang 亮的时候， berkelana. 密教了别色蕴有没有？它在宇宙的能量场当中，然后它在莲花令牌依附在莲花令牌中啊，速结法轮的光明了别色蕴，它的光强不强？一定是在提升的。再来家属又更进一步的观想，我们挚爱的亲人 Kemudian 端坐在清净的莲花法座之上，整个灵体放射出非 pertama-tama 常 kita 清净 visualisasikan 的 dalam 光明。 cakra 当我们 cahaya 引导 lingkaran 到这里的 tersebut 时候，他们绝对可以 dapat 观 limpai 想到 dari 他的 mendiang. 亲人，他的灵体嘛， Kemudian 观想到他 visualisasikan dalam 全 lingkaran 身放 tersebut 射强烈的光 menjadi 明，他的心中 mendiang 大 yang 日般 berduduk 的 di 放 atas 光。 teratai. 把心中的这个事，这个事净化了，这个如来藏就出来了嘛，佛性就 Dan 显现了，净 visualisasikan 光啦。 hati dari 净 mendiang 光 muncul 这 cahaya 每一 menjadi 句 bersih. 话不要 Ini berarti 这 adalah 么简单， Buddhata 每一句话 muncul, 都有观想， semakin 都有能量， muncul. 都有实修，都有光。我们引导家人这样观想观想了之后， Begini 脸上 saya 带着微 menuntun 笑，为什么？ pada keluarga 带 mendiang. 着法喜的笑。 Kemudian visualisasikan 为什么会有法喜的笑？ mendiam 第一个，他感 tersenyum. 受到他 Apa 挚爱的 artinya? 亲 Ini 人 adalah 那么 Dharma 爱 Sukha, 他， yaitu 心 adalah 心念念 mendiang 都喜欢 merasakan 他住 para 在莲花座上 merasakan 在家 keluarga 法喜。第二个法喜是 keluarga 来 merindukan 自于 mereka dan 得到 memberikan 各种上 dan 师菩萨的光能量的加持。 memberikan kasih 因为 kepadanya. 当这个光能量很强 Dan 的时候， kemudian ini 它的 adalah 现象是 cahaya 非 dari 常 para 就是 Buddha 喜乐 Bodhisattva. 的、宽广的、光明的、恒定的。 Mendiang berada dalam 喜乐 cahaya 的 para Buddha Bodhisattva sehingga merasakan Dharma Sukha. 光明光很强，恒定非常安定，它不会飘荡，不会
不会有种种的那种不安的，非常安定。这是 akan 光 berada dalam 的能 kedamaian 量 dan tenang di dalam 强 cahaya 的 ini. 时候，反之能量场很弱的时候，就是昏暗的光咯。密教了别色蕴，为什么今天一开始我一定要分享这个光的颜色跟光的能量？就是这样，当它的能量弱的时候，它其实是暗淡无光的。暗淡无光，我们怎么样让它产生光？一定要仰仗根本上师及佛菩萨宇宙的光，来让它进入到这个光明的能量场，它自然会提升。所以当他的亲人这样观想的时候，一方面 Saya 他 menuntun 这个 kepada 往生 keluarga 者 mendiang 他 untuk 吸收 bervisualisasi 他 seperti 接 ini, 受到家人对他的 yaitu 关 di 心。 mana 第二 mendiang 个 berada dan menetap di 他自 dalam 己本身 cahaya. 呢因为透过家人对他念力的共同的观想，他的灵体变得很清净，带着他修法，带着他，我们整个修法是带着往生者在修法，那么他的这个念力会变得非常安定，会产生很强的光明，自然能够有太多太多太好的机会，能够在这一坛修法当中得到佛菩萨的摄受接回归到净土。所以呢，我们加持上师心咒的时候，开始一进来修法，加持上师心咒之前，我都会引导家属做这个非常重要教法的观修。观修之后，我们加持上师心咒。好，金刚灵处结界，攻读书文。攻读书文，我是每一张书文都 Kemudian 念哦。 kembali 念出 kembali 来 pada 以后 ritus, 押 yaitu 韵 adalah 的 setelah 回向 melakukan 往生者 simbadana 的 dengan 名 wajra 字，然后 ganta, 呢 kemudian membaca 透 naskah 过家 doa. 人对他的纳经回向也念出来。 Dan seperti saya sendiri di tempat 念 ibadah, yaitu 纳经 adalah 回向有两个好 saya 处， membaca naskah doa dan juga membacakan 两个好处。第一个好处呢，就是 dari form 念给往生者 jumlah 听， pembacaan mantra dan sutra 因为 ini. 他们的耳，他们是很清楚的嘛，清清楚楚的嘛，知道说我的家人帮我念了多少多少多少，这是第一个，把我们的法供养，也让我们的这个往生的佛子能够得到法的功德。第二个是大家互相的比较啊，这个有好处哦，一个礼拜有这么多的家属他们在为自己的亲人回向，有时候他会产生一个很正向的鼓励啦。哇，这个某某某的家属，我念了那么多的经咒，我这个礼拜要多 Dikarenakan 念一点。 saya sendiri ada membacakan 这 berapa 个正 jumlah 向的 yang 鼓励啦， mantra dan sutra yang 这个 dibacakan oleh keluarga 慢 mendiang, 慢的法喜， sehingga ini menjadi satu dukungan dorongan bagi keluarga mendiang yang lain 你没有为自己的任何一念untuk 去 untuk semakin tekun 所以 menjapa 呢，这个 mantra 每 dan 年度 sutra 当年的 melimpahkan jasa kepada 新的 mendiang. 设计，然后加持莲花童子手印啦，传承大加持啦。你看清净咒、造情 Dan 咒，大礼 ini 拜四念 adalah 小声念高 mantra 文 Maha 字， Guru, 莲花童 kemudian 子 mata 心咒， pemercian 祈求传 pengundang, 承大 Maha 加持。 Namaskara, 莲 Maha 花童子 Mendapuja, 心咒，Om Guru 莲生西六， mantra 祈求这个是 Catur 不是 Simabana 家属进入 Nadiri, 到正行 Sutra Raja 先 Agung, 进入到正 ataupun 行， sutra 我们就 lainnya, 赶快，对 Sukawati 不对？ Yuhadarani 再 untuk 来 mendapat mahkumara. 加持 Bukannya 到 ini 我们 sama 心中 saja 念 dengan kita 佛 melakukan sadhana 那么 yoga. 这个是 Dan 指 pada 前 tahap 行 akhir 正行 adalah 法门的这个部分，对不对？没有 adalah 变的 pada saat 再来呢， adalah 进入到的，我 puja 们 mantra 进入 maaf 到 Tadinata 我们就 dan 做往生位回 puja 向， Amitabha 是 Buddha. 不是就这里了？做往生位回向这个表大家看得清楚了吗？前面大悲咒水就进入拍 Sebenarnya 掌弹指 sebenarnya 开 susunan 始 ritus 修 ini 法， kurang lebih 进入 sama dengan 所 sadhana 结 yoga, 界 cuman ada tambahan yaitu 这 pada 个 saat 观 di 音 awal 部 yaitu 分， adalah 或者是 dengan 很 menjapa 热的开始 mantra 念清净 menjapa 咒， Maha 开始 Karuna 修 Darani 法， dan melakukan 开始 pemercikan 接 air 受 untuk 接 melakukan 受 penyucian, 加持的这个部 kemudian 分。 memasuki sadhana 再 yaitu 来 tahap 修 awal, 完法了之 inti, 后， akhir, 我们就 dan 要往 kemudian 生位 pelimpah 回 jasa 向， altar paramita. 做往生位回向我们大家就起来了如果我们 Itu 有 pada 地 saat 藏 ini 殿 kita semua mohon kepada 有 untuk 这个供 berdiri 养殿的，我们就起来了，我们走 pada 到 saat 旁 di 边 altar 来做 altar 往生位 paramita 回 melakukan 向。 pelimpahan 那 jasa 么我们 altar 今天 paramita 如 ini 果是在殡仪馆或者是在这个往 bila 生 kita 者 sudah 的 berada 家 di 立的 rumah duka ataupun tempat 的 persemayaman, 话，那我们大家就站起来做往生位回向maka saya 那往生位 berdiri 回向之后呢， dan melakukan 我们加 pelimpahan 持 jasa 完 altar 之后观 paramita. 想大礼拜 Dan 准约 selanjutnya yang 判 terakhir 了。 adalah 好，到这里。
Japa mantra 对， Sataksara, 是哈， Manamaskara, dan 来 mantra 世送这 Paripurna. 个仪轨难不难呐、不难呐、 Apakah 只 sulit? 要我们 Apakah 手 ritus 上是 ritual 手 kuda ini 法， sulit? 你就 Saya 知 tidak 道 sulit. 白事该怎么做，只是其中 Apabila 又 kita 有非常多的教 mampu 法 memahami 的 sadhana 认 guru 识， yoga, 我 sadhana 们要 yang 好 pada 好的 umumnya, 认 maka 识。 kita tidak akan merasa 其 ritus 实 dari 为 kedukaan 什么 ini 要来 akan 做光华？ ritual 是 kedukaan ini 修行 sangat 的 menjadi 圣 sulit. 念。当我们想要利他的时候，这一念心就已经立起了。当我们要利他的时候，啊，想想看，当我们知道这教法的珍贵，我要为这个往生者，不管做黄金8小时还是做白事的助念，我们会不会特别的专注跟用心？会不会？一定会啊，可能都胜过我们自己在修法的专注跟用心，因为我们希望利他。我常常讲一个观念哦，我们今天在这一期的生命当中，我们所做的事、所结的缘，都不是从天空中掉下来的。我们今天能 Saya 够 sendiri 到 sering 这个 bilang, 往生者啊的 segala 身 ikatan 边来 jodoh, 做中阴 segala 身得度法，你 yang 可 kita 以 lakukan 知 ini 道 bukan 其实 datang 我 begitu 们的 saja. 这一世跟生生世世，或许这一世我们好像说，哎，我们初见面，我只是接了一通电话，然后我就去为他做中英文教得度法。但为什么你会接这 Namun 一通电话？在茫茫大海当中，为什么我会接这一通电话？ segala ini 它一 sudah 定 ada 是有因缘， nidana. 一定有因缘。所 Ini 以 pasti sudah ada 我们 nidananya. 珍惜这个缘。我们今天能 Kita 够到 menghargai 这 ikatan 个 ini, nidana 啊， ini. 我们在台北现在几乎告别式都在殡仪馆。我们要出勤到殡仪馆助念的时候，我们所有的助念义工，我们的同门都一定会集合在道场。我们会上香，禀告佛菩萨，我们今天要为哪一个佛子、哪一位佛子来做助念，祈求佛菩萨加持，祈求根本传人上师加持，希望我们这一场的这个告别式的修法，能够令往生者回归到净土。这是第一个，我们要上香禀告。第二个，我们一定会唱几句。如果今天是一个往生者，我们要念诵阿弥陀佛佛号。我们要出勤之前，我们一定会 Dan 跟着所有的助 seperti 念义工 saya 唱阿 sendiri 弥陀佛， dan juga 让大 bersama 家要 tim ritual 熟悉 kedukaan sebelum 啊， kita 然后唱 pergi 上 untuk 师 melakukan 的 ritual 词， kedukaan. 都 Saya 是 akan 非常非常慎重 mempersembahkan 的 dupa dan 做好 memberi 行程 dan 的准备， melapor kepada para 并 Buddha 且 Bodhisattva bahwa 跟 saya hari 大 ini 家分享 akan pergi 我们 menuju 今 ke 天 melakukan 接 ritual 受这一通 kedukaan, 法，到殡仪馆去 memohon 修这一 agar 通法， dari sadhana 不 ini 是 dapat 孩 membantu 子 mendiang dapat 为 terlahir 这个往生 di 者修法，我们为往生者修 membantu 法， mendiang dapat 是 terlahir 我 di 们 alam 为往 suci. 生者这个 Dan 因 kemudian 缘 kita akan 来 mencapa 到净土。 nama Buddha 但是 Amitabha. 大家想一想，我们为往生者在修法，我们祈请根本上师，我们祈请诸佛菩萨，我们念阿弥陀佛，我们祈请南无36万亿119500同名同号阿弥陀佛显现在虚空加持往生者的同时，请问阿弥陀佛只会加持这位往生者吗？他的光片照，光片照。我们 Dan 同时 seperti kita 在殡仪馆 visualisasikan 在 Maha 这个 Guru, 灵 para 场 Buddha, terutama Buddha 我们 Amitabha, 已经 memberkati 走 mendiang 过一切 apakah 灵魂的这个 saya 场 dari Buddha 域， Amitabha 南 ini 无 hanya memberkati 36万亿119500 mendiang 阿 saja? 弥陀 Tentu 佛。 tidak. 这个 Namun 光 cahaya 场 Buddha 片 Amitabha ini 照，这 memberkati 时候有 semuanya. 因缘的众生都得到加持，有因缘的 Dan 众 bahkan 生 kepada 他们 insan 能 yang 够 memiliki 得 ikatan 到 jodoh, 更好 ikatan 更大的 nidana 解脱， akan 甚至于回归到净土。 mendapatkan 这 manfaatnya 是 juga. 修行。 Ini 这个是 adalah 我们 bentuk 在修 bodhicitta. 法，我们内心很恳切的一个认知。当我们这个认知的 Ini 时 adalah 候，我们 pemahaman 每 dari 一 kita, 天 dari diri 我们 kita. 都会非常的珍惜。所以为什么它是我们修行的圣缘？如果我们今天一个行者每天修，没有发菩提心我 Seperti 每 kita 天做 sadaka 善 yang 事做善事 sering 没有 bersadar, 发菩 namun 提心
tidak ada 这个 berbodicita 在梁皇宝忏有一句形容我非常喜欢，他说 dalam 就像一 kitab 个人 kepersobatan 一直不断的耕田、 Kaisar 耕田、 Liang. 耕田，但 Seperti 是没有 layaknya 播下 petani 种 yang 子，他没有种到 berladang 什么。 namun 你想， tidak 每天 namun 很勤劳的耕田、耕田、耕田、耕田，没有播下这个种子，这个 namun 田地又会 tidak 长出 mem- 什么样的果实？ tidak 所以学习 menumbuhkan 发菩提 bibit 心很重要啊， bagaimana 学 bisa 习很 tumbuh 重要。所以我们重 sehingga 点是学 menumbuhkan 习圣 bodhicitta 德， itu sangatlah 因为 penting 第一个，我们 karena 因为其实我也是我深深的感恩。我今天为什么对临终关怀的教法那么的熟悉？其实大家现在都比我当时还有福分的多。我们现在都有临终关怀的课程，哈，一讲二讲再讲，一直讲一直讲。我刚开始做临终关怀的时候是没有临终关怀的课程哈，我必须要一直找资料，一直读，一直读啊，然后这样不断的让我 Anda 自己 semua 树 begitu 立 beruntung 我 karena 跟 sekarang 教 sudah 法 ada 之间 kelas 的 curah 关 kasih 系， jalan wafat. Namun pada 我们 zaman 慢慢 saya 的去 dulu, 一关一关 zaman 的 saya dulu 去了 kita 解， tidak ada namanya kelas cerah 我 kasih 们 jelang 就 wafat. 会 Saya sendiri pun harus membaca 非常 banyak 深深的 artikel 感恩。 ataupun 如果当初我没 data-data. 有发菩提心，没有今天的我， Sehingga pada 我 saat 不会 itu 在这 dulu 里 itu 跟大 saya 家分享教法。 berbodhicitta 所以菩提 untuk 心， tekun dalam curah kasih 这 jelang 为什 wafat 么做的 ini. 每一件事情都不是只有为这个自己而做啊？我们今天 Sehingga 每 segala 做 hal yang 一 saya 件 lakukan 事 ini 情， bukan 都 hanya 是 untuk diri 好 sendiri, 像我一个 namun 出发点， adalah 我们就会很认真的去学习更多， dengan 去努力更多， niat 去 awal 帮助 yaitu 更多的 adalah 众生。 memanfaatkan, 白世 memberikan 顺 manfaat 因 bagi 为 insan. 透过我这样的一个解析啊，或许大家就不会这个感觉到我不知道如何着手或者很难。看到这个图，我们就知道它根本就是我们平常的修法，只是我们在 Dengan 刑法 ritus 当 dan 中 ritual 我们 kedukaan 增加 ini 了我们的 sama 清 saja 洁 seperti 戒 dengan 律， kita 我 melakukan 们 sadar 的 pada 修 umumnya. 法，其他跟我们修法 Namun 无二无别的。 ada 我相 tambahan 信大家只要对这个我们的 pada 义理熟悉 bagian 的话， pemercikan air Mahakaruna Darari dan 就 juga 可以 pelimpahan 去 jasa altar 进入 paramita. 白色的诵经跟助念嘛，是不是？但是我今天在前面讲的了别色蕴，怎么样用光来帮助这个众因得到师尊佛菩萨更多更好的加持力，能够令他的灵体的能量场能够提升，这才是重要的啊！所以，我们今天呢课程的最后，我还是跟大家再重温一下莲花童子的心中心，速结往生摩诃双莲池的速结法轮，记得哦。第一个速结法轮， Dan 宇宙的 terakhir 日光 saya 月光 ingin 星 kembali 光， mengingatkan kepada 宇宙 semuanya 的日 yaitu 光 adalah 月光 tentang 星光，化为一个 cakra 宇 lingkaran 宙 cahaya 的 dari 这 Padma 个 Kumari 期 ini 待，化为一个宇 yang 宙的大 berarti 光明圈，就像妈 ini 妈 adalah 开母镜一样。 cahaya dari 我们今 Surya 天 Chandra 说 dan 法， bintang. 把 Ini 自己投 bagaikan 入在母镜 rahim 当 dari 中， ibu, 以这个光 di mana 加持着我们，我们就得 kita 到 berada di 一切 dalam 的 cahaya induk ini. 一切的大加持。我们今天 Ini 在 adalah 做宗教 pemberkatan 的 dari 护法的时 semuanya. 候，我们观想这个往生者在速结 Pada 法轮之 saat 中，他 metode 同 penyelamatan 时 baru kita 是 visualisasikan 跟 mendiang 随着 berada 这 di 个 dalam 整 cahaya 个宇 tersebut 宙的光进入到净土，这个就是以这样 dan 的光 kemudian 来观修。那再来呢？ mengikuti 我 dari 们如 garis 果是 dari 白 cakra 事 ini 的 dan 助 kemudian 念，我们就 terlahir di 想 alam 刚 suci. 刚我不是讲吗？ Dan 观 apabila 想 pada 我 saat 们每 ritual 一个 kedukaan 人都是 kita 速结法轮的，带 visualisasikan 着往生者的 ling 家 pai 来观想吗？就是用这样速结法轮这个宇宙的光，根本传人上师的光，宇宙的光来进入我们白事助念的观修这个就是以这样的图来让大家明白啦。所以我们今天呢要讲这个我们今天的修法的实作我们的这个白事诵经的重要跟白事诵经的仪轨解析，那么我用这样的方式来跟大家分享。 Sehingga 我相 hari ini 信 saya telah 大家 menjelaskan 会更知道 apa pentingnya dari 发菩 ritual 提心 kedukaan 是 dan 多 juga 么重要。 mengulasan 那 dari 接下来 ritus 呢 ritual 我会 ritual 大家 kedukaan. 在这个回答 Dan 这个 selanjutnya 问题。 adalah sesi tanya jawab. 好，我们今天学员有2个提问，第一个
Yang 请问 pertama 修法 adalah 正行 pada 时可否在 adalah 任 pada 何 saat 法 tahap 时 inti 进 pada 行？我自己是如 tahap 此啦， inti 我就 sadhana goraga apakah boleh kita visualisasikan cakra lingkaran ini? 啊，要不 Tentu 要？ saja boleh, karena saya sendiri juga 我 begini. 要不要？但是我告诉大家，我自己是这样，我不管在修任何法，在修 Saya sendiri juga 这个其 demikian, 他同志 yaitu 上师相 saya 应法，在 visualisasikan 修附魔 lingkaran cahaya Padma Kumara ini, 乃至于在白世的所有的一切的助念当中， baik 我都 itu 是 dari 以 segala 法轮为核心，在观修。 segala sadhana 第二个， ini 请问上师， saya jadikan 在 lingkaran 家 cahaya 中 ini 呢， sebagai 突然去 visualisasi 世， yang lakukan. 令牌可以马上 Dan 显吗？ cahaya kedua ini 要办 apabila 理 di 显 rumah 牌吗？啊，让 terdapat 放到 lansia 资料 tiba-tiba 里 meninggal, 自由 apakah 但 limpai 是 boleh 今 ditulis? 天有老人家突然去世，我们要看他是 Lansia 怎么 tiba-tiba 样 meninggal di dalam 突然 rumah. 去世。他如果在 Kita 家 lihat 中突然 bagaimana 往生， tiba-tiba. 我觉得这个因缘比往生在医院还好。那么你 Saya 如果 merasa 往 meninggal 生 dalam 了， rumah 你 itu 自己 lebih 就 baik, 知道 lebih memiliki 有 ikatan 多 jodoh yang 实 lebih baik 在。 daripada 如 di 果 rumah 他在家中 sakit. 突然往生，千万不要去动他，要让 Apabila 他 meninggal 安定的啊， di 在 rumah, kita 在 jangan 他现在的 ganggu. 状况里面。 Kita 那么 diamkan 通 saja, 常 biarkan 在 saja. 家里往生，我们一定要通报，来相验这个遗体我都是建议暂缓通报，大概6个小时之后再通报，6、7个小时之后再通报，因为他们接到通报之后再来检查这个大体的时候，大部分最起码都要1个小时，或者是我们做了 Sehingga 8小时之后， saya menyarankan 除非是天气 setelah 很热。 6 hingga 天 7 气 jam 很 setelah 热， dari 而家 meninggal 里有 baru 冷气， 我 dilaporkan. 们怕它的这个大体会发出那个不好的味道，那我们就要进行处理。通常如果突然往生在家中，我觉得 Biasanya 当 pada 我们又知 umumnya 道了往生 tiba-tiba 在 meninggal 家 dalam 中， rumah. 我觉得这个因缘真的好 Saya 过于在 merasa 医院所以这 jodoh 时 ini 候 sangatlah 根本就 lebih 是 baik 往生 daripada 8 meninggal 小 di 时 dari 的 rumah 这 sakit. 个刑法，不用立令牌，因为你就在那个 Dikarenakan 大 ini 体的 dapat 时候， melakukan 而 itu 且在 8 jam 这个临 mulia 终的8 dan 小时 tidak 里 perlu 面，他 untuk 的灵体他的 menulis 灵 limpai 的寿 dulu 命还没有出来，所以我们就带着 dikarenakan 他再来 Bartonya 处理 masih belum 刑 keluar 法， dari 这 tubuh. 样大家明白吗？除 Namun 非 perlu melakukan 除非他是意 ritual 外往生 8 jam mulia, 或者是在什么样的情况 terkecuali 之下往 meninggal 生 secara 不是自然死 kecelakaan, 亡，那有可能他 bukan 自 meninggal 杀的 secara 当 alamiah, 下，或遇到车祸的那个当下，遇到意外的当下， seperti meninggal dikarenakan 他 oleh 的 kecelakaan, 中音很紧张就出去了。 di 这个时 mana 候没有 Bartonya 大小事 dikarenakan 没关 sangat 系， tegang 可以在 tiba-tiba 任 langsung 何 keluar, 地方先帮他安一个令牌来助念。这种 sehingga 情形 boleh 的时候， untuk 通常 pada 如果 jika 接到令 demikian 牌， boleh 怎么 untuk 也一定 menuliskan 在事 limpai 发现 nama 场 mendiang 有 tersebut, 令牌嘛，而且要处理很多的事情。所以每个人在往生都有 sehingga 他不同的因缘。每个人 setiap 在 orang 往 meninggal 生的因缘 memiliki 当中 nidana yang 都有 berbeda, 很多不同的因缘。所以当我们这 sehingga ketika 真正的在很多的经验当中呢，看到生命每一个生命显现不同的种种现象的时候呢，那其实呢，我们真的会深深的明白啦。每一个人往生的这还有一个提问好好好，谢谢。这个提问呢，就是 di sini 请问 masih ada 常念 pertanyaan, 真佛经 yaitu 和高往 jika 经 membaca 会产 mantra 生 Sutra 什么 Satya 样的 baca Sutra Satya Buddha dan 真 Sutra 佛 Raja 说 Agung 过 akan muncul cahaya warna 这 apa? 个18大莲花童子都有它不同的光气会产生 18 什么 Padma Kumara 颜色的光？ memiliki warna yang 刚才 berbeda. 讲的密教了别色蕴，你要观想光能量很强。那当 Seperti 我们 tadi 念真佛经 pengenalan 和高 cahaya 经很专注的时候，一 dalam 定 Tantrayana 有光 itu 的， yang kita 一 perlu. 定有。从这个我 Dengan 就讲 kita 一个例 menjapa 子，我 Sutra 讲一个 Satya 例 Buddha 子。 dan 我 Sutra 不知道 Raja 之前 Agung 有没 ini 有 pasti 提 akan 过， akan menghasilkan cahaya. 当根本上师的这个文集咒的魔力出版的时候，在台 Saya 湾 ada 大 satu 灯 cerita 本 yaitu 社 adalah ketika 办了一个祈请 buku Daya Magis Mantra dari 祈 Mahaguru 请会。 keluar waktu itu 那 di 么 Taiwan 这个他在这个 sudah 祈请会 terbit. 当中呢，租了一部克里安照相机。克里安照相机是照人体的光气的他当时
找2位来做实验，一位 Dan 就 pada 是 saat 帮 itu 手的 ada 记 satu 者一位是我们的同门，他们各自去在照相机里面照了一 yaitu 张相，这 menggunakan 张 kamera 相是显现光能量的 memotret 相片。 yang dapat 这 yang 2 dapat 位 memunculkan aura dari manusia 所产生的光是昏暗的光，比较暗淡啦，比较暗淡的光。那这个主持人呢，这个他就看着他们2个照他的相片，他就跟那个 dan 记者 pembawa 说 acara membaca 你的肠 melihat 胃 kedua foto ini 因为在肠胃那边有一股黑气你最近的人际关系常常遇到 yaitu 小人 mengatakan kepada 你 orang 看到 yang 他的 光当中 bekerja 带 ini 有黑气 bilang 然 bahwa 后他看那个 di 照片，他 bagian 就 perut 知道 Anda 说 ini 你的 ada masalah 肠胃不大好。 dikarenakan terlihat ada aura 看 hitam 的那个照片就是有一股比较暗淡的光然后他 ada 其他的部分他说 cahaya yang 不错 redup-redup 你最近好像事业还不错等等等等我觉得这个看光气就好像在好像在算命一样哇，你现在的状况 sepertinya 要去 melihat 怎么 aura 样 ini seperti kita 结果呢 seperti 他就跟他 meramal 的同门讲 dan satu lagi itu adalah 现 memotret 在 pada 请 salah 你 satu 到 umat 一个安静的角落你去念你 dan 平 pembawa 常 acara ini 最熟悉的咒语15分钟，等于 untuk 说你 pergi 一个 untuk 人 menyuruh 在一个 pada 安 umat 静 ini 的角 untuk 落去 pergi ke 安静 tempat 15 yang 分钟去持 tenang 咒。 dan menjapa 我 mantra 记 yang 得 sering 我的同 dibacakan 门他平常慧基金刚咒他是持的最熟的他就到一个角落持了15分钟的 kemudian 咒，后来回 membaca 来 mantra 再照 selama 15 menit dan 所 kemudian 以 difoto 是 kembali 光晕不同的，他的那一张照片呢很亮很亮 cahayanya 很亮 berbeda 红色 dan 的 yang 光 kedua ini 蓝 adalah dan cahaya 黄色的 foto yang 光 kedua 蓝 ini 色的 memiliki 光很亮很亮， cahaya 甚 yang 至 sangat 于 terang 亮到把他肠胃本来的一股那种黑暗暗的气都全部都盖住了，光就把那个黑气给盖住了。这张照片给我一个非常深刻的启示。短短的时间，当你进入到你最熟悉的这个持咒，或者是你进入到你一个安定的情况之下，佛菩萨加持，我们身上的确会产生不同的光气。所以第一张照片给我的启示就是，原来我们平常在忙忙碌碌的时候我们身 di 上的光 di mana di saat kita 比 sedang 较 dalam 暗 keadaan 淡的， tenang dan 我 damai 们这时候 dan 你的 kita 中音是一个比较 dengan 暗淡的 fokus 中 menjapa 音，你 mantra 会进入到哪里？ mantra 进入到暗 maka 淡 sebenarnya 的。 kita akan muncul 不要 maka 去 dari 分 diri 它 kita dapat 这 muncul 是什么光 energi 什么光 cahaya 我会产生什么光因为我刚刚密教了别色蕴的时候，我也特别强调，我把很多复杂的东西拿掉，我只是对比给大家看。白色强烈的白光是金刚萨埵光暗淡的光是天道的光。我只是做这样比对，只是让大家知道光能量是非常重要的。所以我们不要去分析、去比对会产生什么颜色的光，不要被这样的一个念头给拉走了但是当我们专心念，绝对有 sehingga 光。 tadi saya menjelaskan mengenai pengenalan cahaya dalam tantra ini adalah dalam bentuk perbandingan, 如 yaitu 果没 agar 有 kita 光者 dapat 也有光 mengenali 是同 dan 修 mampu 当然是 membedakan 同修cahaya mana yang perlu 但 kita 是呢， masuk 我只能说啦，当我们的这一坛修法每个星期我们的同修，如果让大家都很乐意来，那就会产生同修的力量我们的每 pertanyaan 一 selanjutnya 次 adalah 在佛堂做白事诵经，我们如果大家口耳相传，同门之 adalah 间 di 口耳 mana 相 kita 传， melakukan sadhana bersama-sama, kita 讲法 melakukan 子 ritual 就 kedukaan. 以这 Namun 样的情 apabila 况往生了，我们都希望来 di 道 tempat 场 ibadah tidak ada tempat 来 orang 做 meninggal, 白事诵经嘛。所以 tidak 呢， ada yang 这 sedang 是 melakukan 非啦， ritual 我们 kedukaan. 慢慢的去累积我们 Bagaimana 内 harus 心 dibuat? 的能量， Bagaimana 自 harus 然 kita 而然 melakukannya? 会让很多缘分让我们跟 Dan 他 saya Sansa 结 menjawab 合。 di sini 所 tempat 以 ibadah 没有 kita 就有 ini 同修 memang 好吗？OK jika 有 memang 同 tidak 一 ada, 生回去是 maka 家 ini 密坛 hanyalah 能够 menjadi 得到救度吗 menjadi ？OK， 如果中阴 menjadi 身飞到密坛，这个表示 sadhana 心 bersama 中 biasa. 知道我家里有坛城对不对？ Dan 可 pertanyaan 是 selanjutnya 呢， adalah 我 apabila 们这 tubuh 里没有 Bardo 修法，这个 datang 就是专 hingga 心 ke 念。我请问大 altar 家， mandala di rumah 我 sendiri, 们在道场 apakah 修 juga 法， dapat mendapat 坐下来修法，或 penyelamatan? 者在我们自家的坛城修法，修了法之后，
你在修法整坛法当中有没有都安住在坛城？有没有安住在主尊？我们还是会有妄念嘛，对不对？只是我们很幸运，我们有这个出众的身，所以我们感觉是在道场修法，是在坛城修法，因为身在这里。但是中阴身是念力的能量，它是飘荡的。它到坛城，你没有在那边修法，它飘到坛城，可能他要想着要去找你了，想着他的熟悉事物，这样明白啊？所以自己供奉尊圣小佛塔，哈、也能自己密坛供奉尊圣小佛。我是觉得这个问题是这样，不是中阴身到哪里会怎样，而是他的念到哪里会怎样，我们自他互换。今天我们进入我们家里的密 Yang 坛修 terpenting 法， adalah 我们 Bardo 就 ini 安住在法中。 dikarenakan oleh 我们虽然 pikirannya 所供奉 akan 的 sehingga 尊圣的小 akan 佛塔，但 pergi 是 kemana saja 有 sesuai 没 dengan 有 pikirannya. 很专注的持咒啊？这是我常常讲，我们认识临终关怀，其实最重要的核心，不仅对这个教法了解，我们要对我们自己这一生的修行，我们更深刻的认知。所以呢，如果钟医生飞到自己家里的密坛，很棒，这表示他心中意识当中有这个念了啊。所以 Sehingga 如 apabila 果 Bardo 在家里的密坛， tiba di 如果我们 altar 记得 mandala 钟医 rumah 生，我 sendiri, 们在家里 apakah 的 ini 密 bagus? 坛 Tentu ini bagus karena ia 放 teringat 点咒 akan 音也不错，在 para 他的 Buddha 灵坛， Bodhisattva 他的灵 di 坛，你 sini. 安在家里，在他的灵坛播个咒音也不错。这个就是Ap- 引导他去意念的哦，阿弥陀佛，阿弥陀佛，他跟着念， Terutama 也不错 apabila 啊。 ada 好，那在这里 speaker 那 mantra 用书文的好处是什么？我 itu 们没有书文， bisa 没有关系 membuat 啦。 Bardo dapat 用书文的 teringat 好 akan 处 nama 啊， Buddha. 我们是上达 Yang 语， selanjutnya adalah 是吗？我们 apa 上达语 kegunaan 书文 dari 嘛，引导 suwan atau 引 naskah doa 示 ini adalah 接 bentuk 下来 laporan 告 kepada 诉 yang 他 di 的指 atas, 示啊。 yaitu 但是我 kita 们 akan 如果 melakukan 没有 ritual 书 seperti 文 apa. 该怎么办？没 Namun 有关 apabila 系， tidak ada 用心的 naskah doa 每 bagaimana? 上香的时候 Itu tidak apa, 供 yang 奉 penting 前， adalah 然后 kita sendiri 啊 dengan setulus 我们 hati kita 忠诚 melaporkan 我 kepada 们 yang di 内心， atas 我们今天修这一坛法最主 bahwa 要的回向 kita 解释。所以刚刚 kita 之前有 melakukan 人问 ritual 如 ini 果 dengan 按照 tujuan 法 dan 令 maksud 买 yang 令牌 jelas. 我是不是可以怎么？其实呢，我们令牌，如果我们有受过画符灌顶，我们可以自己放；如果没有受过画符灌顶，那我们就去道场去请去结缘一个令牌就可以了这个是Dan untuk masalah 说 limpai, 有的时候 apabila Anda 我 telah 们 pernah 可以 menerima 放下 abiseka 我们的 menulis 书文， fu atau 放 talisman, 得 Anda 下 boleh 没 menulis 有 limpai 令 sendiri. 牌， Namun 那么放得 apabila 下就用心来禀告。 tidak ada, 当下我们在行法的时候，我们就观想 Anda 这 dapat 个往生 dengan 者 setulus 他 hati 一直 Anda 在自己 laporkan 的 kepada 经 yang di 验 atas, 坐在莲花上， ataupun 当下 Anda 的 dapat 光一直在加持他，这样就好。 ataupun 所以 dari 我 tempat 们在 ibadah 法当中呢，有我们自己 menyediakan 的 dan 功 mau 德 untuk memberikan 但是 limpai. 有时候我们在当下没有任何的一些不足的时候，我们可以用心的来观想，也可以的。所以 Namun bila tidak 我 ada, 们8 kita 小 pun 时 juga 帮忙念 dengan 佛，心理交流， dengan 认知和 setulus 交 hati 流 kita 对， visualisa 念佛人的在 visualisasikan itu pun tidak apa. 如何帮助亡者就播圣号吧但是这个部分呢，其实会的哦，会的。我曾经有过这样的一个经验，我曾经有过这样的经验。我好像记得我在那个之前，我好像把这个故事有跟大家分享。我为了一个老婆婆，她已经弥留了3个多月还没有往生，然后我去帮她这个做引导的时候，那是一个美国师姐的妈妈那我发现我在旁边跟她讲的时候，她是抗拒的。但是他的儿子不是真佛中的同门，他也没有任何学佛的经验，但是他跟我在 Pertanyaan di 跟他 sini 妈妈互 adalah 动的时候，我有跟他 mengenai 讲 apabila 我 pada 发 saat 现 melakukan 我 8 jam 在 mulia, 跟他 namun 互动的时候，我 seperti 自己心里很清 mendiang 楚，知道往生者 merasa 他在抗拒，他不听，但是我对 mendiang 他的 menolak 这个引 seperti 导 menolak. 却感动了他的儿子。所以他的儿子，当我要离开的时候，他的儿子就问我
那时候我还是法师啦，他就问我法师， Saya sendiri pernah 那我可以 memiliki pengalaman 这样对妈妈的 serupa. 引导，我很感动。那我能不能这个学习法师所引导的话来引导我妈妈？我那时候听了很 Karena 开心，我说当然可以，而且你的力量一定比我大。我就再把怎么样引导这个临终者的这个话语，怎么样教他放下，怎么样告诉他我很爱你所以你不要为我关爱等等的一切我都跟他再讲一遍之后，他引导了这个他妈妈，隔一天他妈妈就往生了所以呢，你会看到很多众生就有众生的因缘。当他抗拒的时候，他的心是在抗拒的时候，我们也没有办法。但是我 seketika 们法还是要认真 bahwa 做。就像 ia 当时在 menolak, 引导 kita 我 pun 的 juga tetap 老 harus 婆婆 dengan 在 sepenuh 引导 hati 我 melakukannya. 在引导他，我总觉得我那个东西好像他听不进去，好像我们在打 Dikarenakan 针 pada 的时 saat 候他 saya 听不进 melakukan 去一样。但是我还是 tuntunan, namun saya merasa 不 ia 听， menolak. 我是认真的，一定要这样告诉你。 Namun saya 因 tetap 此 dengan 没有 sepenuh 感动到 hati 他，却感动了他的孩 menuntun 子。那他的孩子 sehingga 引导他， mengharukan 我 anaknya 们 dan 有 anaknya pun 3个 meminta 非常 saya 不同 untuk 的 memberitahu bagaimana cara 这 menuntun 么 sehingga 优 anaknya 秀 sendiri pun melakukan 相 tuntunan 信 kepada mamanya 在我们心里 dan 发出 pada 的 hari 东西 berikutnya mamanya 一 pun 定有根本上师的 meninggal 加 dengan 持力 tenang. 加持力。我们心里发出，这是我们自己的自力根本传人上师佛菩萨加持，是一个他力很伟大的加持力。这2个力量加起来，不管是我们自己的修法，还是我们发菩提心去行法，这2个力量加起来，绝对有它的意义跟力量存在的。那为什么临终关怀是修行的圣源？因为我们这一念的菩提心，我们在每个因缘当中，我们都会很认真的、很认真、很 Sehingga 专一 curah 的 kasih 修。 jelang 我 wafat 总是 ini 遇到别人，也知道我们是最 merupakan 后 nidana yang 我们 luar 有 biasa bagi 得 para 到上师 insan. 光，不会只加持往生者，而整个的灵场 Dengan 都会念 kekuatan dari para 我 Buddha 们的 Bodhisattva 每一 tidak 念 hanya 我们 memberkati 都会念得很恳切、很真诚、很 bagi 认真。 mendiang saja, namun 我 bagi 知道每 semuanya. 个当下，我们会跟每个不同的因缘众生结下非常深刻的法缘。好，那么今天我们十相中印的课程，我们就分享到这里，谢谢大家。 Dan 嗡嘛呢叭咪吽。 sehingga kelas selesai 非常 pada 非 malam 常 hari 感 ini. 谢 Terima 授课 kasih 导师 semuanya. 莲月 Amitofo. 上师精彩 Terima 的讲 kasih 课， kepada 小 acara 小的 pengajar 解 Lin Yue 说， Sangsi 我 yang 们 telah 都感受 mengajar 到 pada malam 上 hari 师 ini. 对我们的爱，以及对所有临终者的爱，让每一位学员在今天的课程都收获满满。下周我们将进入到十相中阴式如何设立临时坛城就是助念的课 Pada 程。 pertemuan 欢迎 berikutnya 大 kita 家 akan 在下 membahas 周五 mengenai 一起来 bagaimana 参 kita 加课 membuat 程， altar 深入 ritual 的看 kedukaan. 到更多关于百 Mari 世 kita 设立 nantikan 临时助 pelajaran 念 pada 坛城 pada pertemuan 学习 berikutnya. 的知识。接下来我们课程最后非常感谢我们今天的授课导师莲月上师，在 Kembali 榜 lagi 栏当中 terima 给我们 kasih 我们每 kepada 位详细的授 pengajar 课，也非常 pelajaran 感谢我们的英语翻译 yaitu 员张组长， Acarya 还有 Shi 印尼 Lin 文 Yue. 翻译员涂正师兄，以及连飞上师带领的印尼文翻译 Terima 团 kasih 队， kepada 连 para 如教授 penerjemah. 师带领的印 Terima 文 kasih 翻译团队。再次 atas 感谢我们授课导 kehadiran 师莲月 semuanya 上 yang 师多 mengikuti 年 kelas 临 pada 终 malam 关怀 hari 关 ini. 怀的经验，为大家授课，真是我们真佛中的官方代言人。我们有请我们今天的授课导师莲月上师跟大家、跟各位学员说再见。阿弥陀佛，大家再见喽！谢谢大家，每个礼拜我们用心的 Selamat 来 malam 分享。 semuanya. Kelas telah selesai. 对，谢谢上师，请大家可以打开麦克风，跟我们的授课导师以及上师，还有 Sila- 各位学 Boleh 员们 untuk 说 membuka 再见。 mikrofon 再 untuk 见。 saling 谢 salam. 谢上师，谢谢上师，阿弥陀佛，再见，上师，阿弥陀佛，谢谢上师，谢谢上师，上师，联合上师，下个礼拜见，拜拜，拜拜，谢谢上师，大家，好，拜拜，拜拜，学习，拜拜，感恩大家，上师，谢谢。拜拜，拜拜，阿弥陀佛，上师，谢谢一菲谢谢主持人，谢谢谢谢幕上师后工作人员，谢谢大家。感谢谢谢一台讲师，谢谢，谢谢。
感恩大家，阿弥陀谢佛，谢，阿弥陀佛，谢谢莲花上师陪读，感恩啊，感恩上师，谢谢大家，感恩莲叶上师，谢谢莲恩师，谢谢莲和上师，谢谢你们，阿弥陀佛，再见，再见，阿弥陀佛，再见，阿弥陀佛，再见，再见，阿弥陀佛，好，拜下下月才拜，拜想事。拜。好，谢谢大家，也谢谢雷玉上师，再见，再见，拜拜，再见，拜拜，谢谢上师，辛苦了上师了，拜拜，拜拜拜，谢谢上师，拜拜，上师辛苦了，拜拜，不会拜拜，谢谢大家，拜拜，一起共同学习，谢谢。再见好那么离线了哈，阿弥陀佛，拜再见，好拜拜，继续上师，晚安，拜拜。拜拜。拜。